Фарнон бадзурӕд ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Рӕстӕг радон хатт амоны 19 сахаты 30 минутыл, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мах, Берозты Алинӕ ӕмӕ Моргуаты Лада, цӕттӕ стӕм цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ эфир, уый раргом кӕнынмӕ. Дзурӕм, зын сахат искӕй раз ӕрбалӕууын куыд ахсджиаг у, ууыл. Ӕцӕгӕлон ӕмӕ ӕнӕзонгӕ адӕймаджы зын йӕхимӕ райсын чи зоны, уыдон арфӕйы аккаг сты. Кӕд ӕмӕ Лада ӕнӕзонгӕ адӕмы кой скодтай, уӕд уыдон арӕх ӕндӕр рӕттӕй ӕрцӕуджытӕ дӕр вӕййынц. Туризмы кой кӕн, куыд бамбӕрстай, афтӕмӕй, ӕмӕ уыдон дӕр ирыстойнӕгты хӕлардзинад алы хатт фӕнысан кӕнынц. Алина, кӕм бакӕсыс уыцы цаутӕ газетты? Кӕцыдӕртӕ интернеты, кӕцыдӕртӕ та газетты. Хӕдӕгай Лада мыхуыр рафыссыны кампани кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм абон. Ӕз та ма афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ постхӕсджытӕ фаг не сты. Уый раст у. Ууыл дӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, Лада, ӕмӕ нӕм абон бӕрӕгбоны цаутӕй цымӕ ницы уыдзӕн? Ирда, уый та куыд айрох, куыннӕ ма рарфӕ кӕндзыстӕм спортивон журналисттӕн. Бирӕ куыст нын ис абон ӕмӕ райдайӕм. Райдайӕм. Алина, фӕнды мӕ нӕ программӕйы райдиан Уӕрӕсейы цы ногдзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн июлы, растдӕр зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцыдис, уый, уый тыххӕй зӕгъын. Ӕз дзы иу хъуыддаг зонын. Фӕфылдӕр фӕсарӕйнаг паспорт райсыны паддзахадон фиддон. Хорз ма афоныл бафтыд мӕ къухы. Уӕдӕ коммуналон лӕггӕдтыл дӕр бафтыд, куыд зоныс, афтӕмӕй иу чысыл ма фӕзынаргъдӕр уыдзӕн карз нозты аргъ дӕр. Ма дӕ ферох уӕд, июлӕй фӕстӕмӕ льготты бындурыл ипотекӕйы программӕ дӕр кӕй фӕци. Уыдис 8% ӕмӕ сси 16%. Уый хыгъд фӕдзӕхстадон фиддонтӕ хъуамӕ фидын райдайой цыбырдӕр ӕмгъуыдмӕ. Уӕдӕ пенси чи исы, уыдонӕн дӕр фиддзысты ног нымадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ хуыздӕр у бынаты базон. Стӕй ма Линарды бон цы фехъуыстон, зоныс, бакастӕн ӕй. Мӕнӕ маршрутон такситы аргъ дӕр, дам, 30 сомы хъавынц нырма скӕнынмӕ. Ӕз фехъуыстон ӕмӕ гъер тыхсын тынг. Мӕ та цӕуыл тыхсыс? Дӕ хӕдтулгӕ дӕ быны куы вӕййы, уӕд цӕуыл Адӕмыл, ӕз адӕмыл тынг тыхсын. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ цы тынг цӕуы, адӕмыл кӕй фӕтыхсыс, уый. Уӕдӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры Беслӕны цы ӕвирхъау цаутӕ федтам, уыдон ӕгас дунейы дӕр нал ферох уыдзысты. Тагъд сыл дыууын азӕй сыххӕст уыдзӕн уыцы ӕртӕ уӕззау боны ӕмӕ сӕ фӕстӕ уӕззау азты нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты рӕстуд адӕм иууылдӕр. Фӕсарӕнтӕй нӕм йе ххуысы къух ӕппӕты фыццаг ӕрбалӕвӕрдта Итали. Ахадгӕ медицинон ӕххуыс кӕй хъуыд, ахӕм 60 адӕймагӕй фылдӕр аластой сӕхимӕ, цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ сӕ къахыл слӕууын кӕной. Фӕкастысты сӕм психологон ӕгъдауӕй дӕр. Стӕй ма диссаг уый у, ӕмӕ ӕрмӕст Италийы Бесланимӕ баст номарӕн бынӕттӕ сты 28. Иу ран дӕр уыйбӕрц нӕй. Азтӕ рацыд, фӕлӕ Беслӕн ӕмӕ Италийы басинадыл абоны ӕхсӕнадон-политикон цаутӕ дӕр нал тых кӕнынц терроризмы ныхмӕ тохы мадзӕлттӕ аразынц ныр дӕр. Сӕ ахадындзинад сын ныр та бафидар кодтой официалон хуызы. Ӕрӕджы Беслӕны минӕвӕрттӕ уыдысты Италийы бадзырд бафыссынмӕ. Цавӕр, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн балцы ацӕуджытӕй иу, 2004 азы Беслӕны скъолайы амынӕты уӕвӕг ӕхсӕнадон архайӕг Мысыкаты Ацӕмӕз. Изӕр хорз, Ацӕмӕз. Изӕр хорз, фарн бадзурӕд. Зӕрдӕ дардзыстӕм ма цы балцы уыдыстут, уымӕй райгондӕй сыздӕхтӕм. О, раст стут, сыздӕхтыстӕм. Ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, стыр хъуыддаг у уый. Ныры заманы ахӕм хабар кӕй ӕрцыд Ирыстоны ӕмӕ Италийы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фыццаг бадзырдон нӕу, нӕ? У дыккаг бадзырд, фыццаг бадзырд уыд ӕндӕр сахаримӕ ӕмӕ хъавӕм проект аразынмӕ. Фыццаг сахаримӕ уже иу проект сарӕзта. Царды раздис, нӕ? Спортивон проект. Ныр та цавӕр проект уыдзӕн? Нырма нырма нӕ зонӕм, уый тыххӕй ма бирӕ рӕстӕг нӕма нӕма рацыд. Ма хъуыды кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, аивадон проект уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ма ӕз дзургӕ кӕнын мах адӕмимӕ, хуыздӕр цавӕр у. Фыццаг спортивон уыди, дыккаг аивадон ма. Итали, уыдон дӕр бирӕ хъуыды кӕнынц, хуыздӕр куыд у, куыд аразӕм нӕ ӕмбалдзинад. Ома спорт ӕмӕ аивад куыд бӕттынц, адӕмыхӕттӕ куыд иу кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ экономикӕ нӕ баиу кӕндзӕнис, чи зоны, уымӕн ис йӕхи цавӕрдӕр ӕууӕлтӕ. Ӕмӕ ма радзур дӕ хорзӕхӕй, ды фыццаг хатт уыдтӕ Италийы, нӕ? Уыдтӕн ӕртыккаг хатт Италийы, дыууӕ хатты официалон, фыццаг хатт та уыдтӕн Беслӕны мадӕлтимӕ. Ӕмӕ гъер цы бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнут, уыдон ӕдзухдӕр алыгъуызон вӕййынц, нӕ? Ацы хатт кӕмыты уыдыстут? Нӕ, ӕмхуызӕн нӕ вӕййынц, ӕндӕр сахартӕ вӕййынц, фӕлӕ Италийы цӕрынц бирӕ Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕлттӕ. Иу дзы у официалон минӕвар, Хуссар Ирыстоны минӕвар Мауро Мурджа, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы куыст аразы, цы проекттӕ йӕм вӕййынц, уӕд махӕн дӕр уый зӕгъӕм, куы бантысы, уӕд дзӕбӕх. Науи нӕм ис видеонывтӕ дӕр ма сӕ нӕ бон у фенын. Ды нын радзур, ныртӕккӕ цы уынӕм экрантыл, нӕ Лада? Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, мӕнӕ ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн ма ныртӕккӕ цы балц уыд, уыцы кадртӕ сты, нӕ? Уыцы кадртӕ сты, уый у Флоренци ӕмӕ махимӕ чи сты, уыдон иуылдӕр сты ахуыргӕнджытӕ, уырыссаг ӕвзаг чи ахуыр кӕнынц, уыдӕттӕ. Ам та, ӕвӕццӕгӕн, бадзырд фыссут? О, бадзырд, бадзырды тыххӕй у. Мӕнӕ у сӕргълӕууӕг Беслӕны сӕргълӕууӕг Татраты Харитон, Хуссар Ирыстоны минӕвар Маура Мурджа, Италийы сахары сӕргълӕууӕг Джамбатиста Ледда. Мӕ иуылдӕр адӕм чи рбацыдысты ӕмӕ тынг цин кодтой, махӕн тынг кады ӕгъдау скодтой. Цал боны уыдыстут, цал бынаты бабӕрӕг кодтат? Уыдыстӕм иу къуыри, фӕлӕ уыцы къуыри уыйбӕрц бынӕттӕ федтам ӕмӕ диссаг уыди. Мын ӕрдӕбон Алинӕ дӕр загъта, ома Италийы бирӕ рӕтты ис Беслӕны цаутимӕ баст бынӕттӕ, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн бабӕрӕг кодтаиккат, нӕ? Мӕнӕ фыццаг кадр Дидинджытӕ кӕм сӕвӕрдтой? Дидинджытӕ кӕм сӕвӕрдтам, уыди уынг Флоренци, Беслӕны сабиты хуыйны. Ӕмӕ уый диссаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ Италийы цас уынгтӕ, парктӕ Беслӕны сывӕллӕтты ном кӕй хӕссынц, ахӕмтӕ. Ис ма дзы скъола, кӕцы хӕссы ном Беслӕны сывӕллӕттӕ. Цӕуыл ахъуыды кодтон, ахъуыды ма кӕд Итали нӕ фӕсарӕнтӕ ӕмӕ куыд хӕстӕг райстой уыцы рыс сӕхимӕ, уый цавӕр ӕгъатыр цау уыдис? Ӕмӕ ды та уӕд гыццыл лӕппу уыдтӕ? Авд азы дыл цыдис? Авд азы мыл цыди, фыццаг къласмӕ цыдтӕн, уӕд мӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг хъуамӕ уаид уыцы заман. Фынфенӕгау цыма уыди, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Царды ахӕм хъуамӕ куыд ӕрцыдаид? Ӕвӕццӕгӕн ӕй ничи зоны, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дзуапп нӕ ӕвӕццӕгӕн ацы фарстайӕн цӕгӕйдӕр. Науи та Лада афтӕ арӕх фехъусын мӕ Италийы адӕм дӕр, куыд мӕнӕ ирыстойнӕгты миддуне цы банкъардтай ды уыцы диссаг, миддуне? Диссаг мӕ фӕкасти. Фыццаг сахар ахӕм нӕ уыд, уый тыххӕй мӕ Италийы астӕу у. Фӕлӕ дыккаг уыди Италийы хуссары. Денджызы астӕу Сардини, зӕгъгӕ. Йӕ ном йӕхиуыл, ӕвӕццӕгӕн. Сарди. Ды йӕ ирон номимӕ бастай. Ӕмӕ дзы мӕм диссаг фӕкасти, уыдонмӕ сӕ зарджытӕ дӕр, се гъдау дӕр. Мах уыдыстӕм, бахаудыстӕм бӕрӕгбонмӕ. Мӕ нӕ бахуыдтой сӕ аргъуанмӕ. Мӕ куы федтон, куыд цӕуынц, раст цыма кӕмдӕр Ирыстоны уыдтӕн. Мӕнӕ нывтӕ, мӕнӕ адӕм лӕууынц, Ноджыдӕр ма хуынтимӕ ӕрбацӕуынц, диссаг цы у. Хуынтимӕ? Раст Ирыстоны адӕм. Мӕнӕн мӕ цӕстыл Лабӕйы хъӕу ауадис. О, сӕрхъуан дӕр цыма мӕнӕ Ирыстоны кӕмдӕр ахӕм хуызы. Хӕхты, нӕ? Нӕ, хӕларзӕрдӕ адӕм сты, нӕ? Тынг хӕларзӕрдӕ, тынг. Ноджыдӕр ма сахар йӕхӕдӕг гыццыл у, мӕ уым адӕм иуылдӕр кӕрӕдзийы зонынц. Мӕ мах-иу куы федтой, уӕд-иу ахӕм цин бакодтой, мӕнӕ, зӕгъгӕ, уазджытӕм нӕм ӕрбацыдысты. Мӕ мӕнӕ заргӕ дӕр куыд кӕнынц, ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ зарынц. Сылгоймӕгтӕ цӕуынц уым аргъуанмӕ? Аргъуанмӕ цӕуынц, фӕлӕ уым дӕр дих кӕнынц сылгоймӕгтӕ сылгоймӕгтимӕ, нӕлгоймӕгтимӕ, нӕлгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтимӕ. Ӕмӕ мӕнӕн диссаг цы фӕкасти, зарын куы райдыдтой, уӕд махӕн дзурынц, Уый мӕнӕ нӕ зарджытӕ мах ӕгъдау сылгоймӕгты нӕ уадзын, ма цыппӕрӕй зарынц лӕгтӕ. Ма сӕ зарджытӕ дӕр мӕнӕ цыма Ирыстоны, Кавказы зарджыты хуызӕн, афтӕ мӕм фӕкасти. Мах джихӕй баззадыстӕм ӕмӕ сын дзурын, махмӕ дӕр афтӕ у. Хъырнгӕ кӕнынц уыдон дӕр, нӕ? Бахъырнынц. Ацӕмӕз, зонӕм ӕй, ды дарддӕр ахуыр кӕндзӕн урок дӕр дӕм ис ахуырад, нӕ? Фӕлӕ дарддӕр дӕр хъавыс ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ уый уыдзӕни Италийы. Дӕхи взӕрст уыцы хъуыды ӕви куыд рауадис, ӕви мын ацы балцы фӕстӕ дӕ бафӕндыд? Балцы раздӕр хъуыдытӕ мӕм уыди Италийы ацӕуын ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ балцы фӕстӕ фылдӕр мӕм фӕцыд, цӕгӕй куы зӕгъон, афтӕ. Диссаджы адӕм, диссаджы паддзахад. Италийы тынг хӕларзӕрдӕ адӕм. Мӕ ноджыдӕр ма мӕн фӕнды, цӕмӕй уый фӕстӕ цӕмӕй ӕрбацӕуон, цӕмӕй Ирыстонӕн дӕр исты пайда ӕрхӕссон. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ома дӕ планы ис фӕстӕмӕ раздӕхын. Дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ та уыдзынӕ, конфликттӕ чи взары, раст ӕй бамбӕрстон? Раст ӕй бамбӕрстай. Ахӕм программӕ Италийы кӕцыдӕр хонынц адӕмы, хӕст кӕм уыди, ахӕм паддзахадтыл. Араббаг мӕнӕ Израиль, Палестинӕ, Сомих, Азербайджан, бирӕ рӕттӕ, ӕнӕхъӕн дунейы. Ӕмӕ Ирыстонӕй, Цӕгат Кавказӕй мӕн равзӕрстой мӕ хъуамӕ ма фӕхудинаг кӕнон Ирыстон. Нӕ фидӕны сабырдзинад тауджытӕ уыдзысты. Науӕд куыд зонын, афтӕмӕй Лад, ды кӕныс ӕхсӕнадон архайд, нӕ? О, ӕхсӕнады архайд. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы цаутӕ ома Беслӕны цаутӕ уыдон радтой дын ахӕм Ӕвӕццӕгӕн, фӕндон? Йӕ райдиан, ӕвӕццӕгӕн, у. Уый тыххӕй мӕ куыддӕр хъуыдытӕ уыдысты, рӕстӕг куы рацыд, уыцы сау бонты фӕстӕ ма цас фылдӕр рӕстӕг цӕуы, цыма кӕмӕндӕр афтӕ фӕндыд, цӕмӕй йӕ ферох кӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ хъуыдытӕ сты. Мӕ мӕнӕн уый зын фӕкасти, куыд хъуамӕ исты уыдон ферох кӕной. Мӕ сывӕллӕттӕ нал стӕм, уыцы заманы чи уыдыстӕм сывӕллӕттӕ. Фыццӕгӕм къласонтӕ уӕд, нӕ? О, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, махӕн мӕнӕ чи рацыд уырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн махӕн уый нӕ хӕс, хӕс у. Уый тыххӕй ма не мбӕлттӕ уым баззадысты, нӕ хӕстӕджытӕ. Мӕ куыд хъуамӕ нӕ кӕнӕм уыцы куыст? Куыд хъуамӕ сӕ исчи ферох кӕна? Мӕ мӕнӕн афтӕ зӕгъдзынӕн, стыр бузныг Италийы адӕмӕн, стыр бузныг мах адӕммӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ хицауад дӕр тынг феххуыс кодта. Мӕ уыдон иумӕ баст куы нӕ уаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаджы тыххӕй мах абон нӕ дзуриккам. Фӕнды дӕ дӕ цард сбӕттын ӕрмӕстдӕр сабырдзинад тауӕг куыст куыд кӕнай, ууыл? Нырма мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын, фӕлӕ фендзыстӕм, хъуыды кӕнын, архайын, цыдӕртӕ дзы уайы. Сымах бинонтӕй уыдыстут скъолайы, нӕ? Бинонтӕй дзаг уыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ фыццаг къласмӕ ацыдтӕн. Мӕ фыд, мӕ мад, мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Иуылдӕр рацыдыстӕм цӕфтӕй, фӕлӕ иуылдӕр рацыдыстӕм. Бӕргӕ Лада куы нӕ хъӕуид ахӕм ныхӕстӕ кӕн, бӕргӕ афтӕ куы уаид, ахӕм цау куы не рцыдаид, фӕлӕ зӕгъ-ма мын, куыд ахсджиаг у дӕ разы мӕнӕ, зӕгъӕм, Итали уый иу бӕстӕ нӕ чи рбалӕууыд нӕ адӕмы раз, ирыстойнӕгты раз, куыд ахсджиаг у? Ӕнкъардтай йӕ ды бынтон чысыл саби уыдтӕ, фӕлӕ ӕнкъардтай мӕнӕ адӕм, ома дӕ рыстын семӕ ис, сӕхимӕ ис. Бамбӕрстон, бамбӕрстон фарста. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллон куы уыдтӕн, кӕронмӕ нӕ хатыдтӕн, фӕлӕ нырӕй ӕмбаргӕ кӕнын, цы ххуыс нын кодтой. Ӕмӕ бирӕтӕ ныр дӕр цӕуынц, уыйбӕрц рацыд азтӕ, фӕлӕ ныр дӕр махимӕ сты уыцы адӕм. Ӕмӕ хъуамӕ мӕнӕ сентябры сау бонтӕ хъуамӕ уыдон дӕр ӕрцӕуой. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ сты Беслӕны кадджын цӕрджытӕ, ахӕм майдан сын и. Мӕнӕ фылдӕр чи феххуыс кодта, ӕнӕхъӕн дуне ххуыс кодта, фӕлӕ дзы уыдысты ахӕм адӕм, кӕцытӕ, куыд зӕгъон, сӕ цард дӕр раттаиккой мӕнӕ сывӕллӕтты тыххӕй. Диссагдӕр зӕгъдзынӕн уый тыххӕй ма иу дзы у Энио Бартата, зӕгъгӕ, итальянаг лӕг. Мӕ фыццаг сахаримӕ куы ныффыстам бадзырд, уӕд уый фӕстӕ Инстаграм, Телеграммӕ касти мӕ дзы федта, сывӕллонӕн хца кӕй ӕмбырд кӕнынц, ирон сывӕллон, Родион Хугатӕй. Мӕ федта, мӕ ныффыста, цӕмӕй уын баххуыс кӕнон. Мӕ сыхгӕдта сбор. Ома, иууылдӕр сӕ сыхгӕдта? Бафыста сӕ. Мӕ ма чи фӕфӕрсы, цы нысан кӕны, мӕнӕ кӕй ацӕут, цӕй тыххӕй ма ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, иу сывӕллонӕн дӕр кӕй феххуыс кодтам, мӕ уыцы адӕймаг кӕй феххуыс кодта, уый мӕнмӕ гӕсгӕ диссаг у. Фӕсарӕнтӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды гыццыл куы уыдтӕ скъоламӕ куы нӕма цыдтӕ, уӕд алы сывӕллонмӕ дӕр вӕййы бӕллиц цавӕрдӕр дӕсныйад райсын, дӕу цы фӕндыдис уӕвын? Нал хъуыды кӕнын. Нал хъуыды кӕнын. Космонавт. Нау ма кӕд чи зоны, фӕстӕ дӕ зондахаст аивтай ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн аивтон, фыццаджыдӕр мӕ фӕндыди куыддӕр адӕмӕн ххуыс кӕнын, фыццаджыдӕр. Уый тыххӕй мӕхӕдӕг федтон уыцы ӕххуыс адӕмӕй. Мӕ бирӕ адӕм мӕ разы, мӕ гыццыл горӕты раз ӕрлӕууыдысты, мӕ гыццыл Ирыстоны раз. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи федта уыцы зындзинад, йӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕны, цӕмӕй ӕз дӕр искӕмӕн баххуыс кӕнон, исты саразон, цӕмӕй раст уа. Ды загътай мӕнӕ мысын мадзӕлтты тыххӕй нӕ ӕмӕ афтӕ ма загътай ӕмӕ нӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ рох кӕной, йе рдӕм куыд кӕсы азӕй-азмӕ уыцы мысӕн мадзӕлттӕ фылдӕр хъуамӕ кӕной? Фылдӕр кӕной, фӕлӕ сӕ хъуамӕ кӕной раст, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ма мӕнӕн иу диссаг уыди. Скъолайы куы ахуыр кодтон, иу ӕвдӕм къласы уыд, Ӕз ӕй ӕмбаргӕ нӕ кодтон, ӕрмӕст Беслӕн нӕ цӕуынц скъоламӕ. Мӕ фыццаг хатт хъӕумӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ хӕстӕг афтӕ дзуры, ӕз дам скъоламӕ цӕуын. Куыд зӕгъын цӕуыс, мах Беслӕны сау бонтӕ куы дарӕм. Мӕ хорзы мӕ ныры заман афтӕ нӕу, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны уыцы бонтыл фӕсивӕд нӕ ахуыр кӕнынц, уый сау бонтӕ сты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ дзургӕ ӕмбаргӕ кӕной, цы рцыди, куыд ӕрцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уый мӕхи хъуыды у, скъолатӕ уыцы бон куы кусой, уӕд урочытӕ куы уой, уӕддӕр сабырдзинады сабырдзинад ӕртӕ боны. Уый тыххӕй ӕмӕ, хъыгагӕн, ахӕм дӕр фенӕм ма уыцы ӕртӕ бонӕй бирӕтӕ спайда кӕнынц ӕмӕ сӕхи ирхӕфсынц денджызы искуы, уый дӕр раст нӕу. Раст нӕу, ӕз дӕр уый кой кӕнын, цӕмӕй сын баргӕ кӕнон, мӕнӕ куыд классный чызг, афтӕ. Мӕ мбарын кӕной. Мӕ ӕз тынг бузныг дӕн, мӕ уыцы хъуыддаг кӕй рацыд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр зӕгъӕн и, мӕ дӕр сӕрыстыр дӕн, мӕнӕ куыд рацыд алцыдӕр. Ацӕмӕз, фидӕны та дӕхи цавӕр дӕсныйад у? Ӕмбарынӕй цы дӕсныйад райстай, уый сабырдзинадимӕ баст у, конфликттӕ ма бауадзын фӕдыл, фӕлӕ чи зоны дын ис ахӕм адӕймаг, кӕуыл дӕхи барыс, кӕй хуызон дӕ фӕндид уӕвын? Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр царды ис ныййарджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕм гӕсгӕ адӕймаг йӕхи хъуамӕ Куыд дӕнцӕг, нӕ? Дӕ фыдимӕ барыс дӕхи, ӕвӕццӕгӕн? Фыдимӕ дӕр, рагфыдӕлтимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый раст у алы ирон адӕймагмӕ дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ирыстоны цӕрджытӕм ис хорз арфӕ, фырт фыдӕй хуыздӕр куыд уа. Мах дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ды дӕ фыдӕй хуыздӕр уай, цы кӕстӕртӕ дын уа, уыдон та дӕуӕй хуыздӕр куыд уой. Бузныг. Ӕмӕ афтӕмӕй Италимӕ кӕд фӕцӕуыс? Итали фӕцӕуын, ӕвӕццӕгӕн, сентябры астӕу ӕви кӕроны. Нырма бӕрӕг нӕу. Ма уым хъуамӕ уон дыууӕ азы, пайда кӕнон Ирыстоны номӕй цӕуын. Дӕ балц рӕсугъд рауайӕд. Ӕмӕ Лада, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ма бӕллиц дӕр дӕм уыдзӕн. Тынг ахсджиаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ фехъусын абон дӕ бӕллиц, цавӕр бӕллиц дӕм ис? Зӕгъӕм, дӕ гыццыл Ирыстонӕн кӕнӕ Беслӕны хъӕуӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕ гыццыл Ирыстон хуссарӕй, цӕгатӕй сабырдзинад уӕд, нӕ адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ федта. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз афтӕ зӕгъын, иу адӕм дӕр уыйбӕрц зындзинӕдтӕ нӕ федта, ирон адӕм цы федтой, уый. Мӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны сабырдзинад уӕд, уый мӕ бӕллиц у, ӕвӕццӕгӕн. Ахсджиаг ныхӕстӕ. Стыр бузныг дын. Ой, ладно. Ныр та реклама. Ӕвӕццӕгӕн ма реклама. Лада, зӕгъ-ма мын, куыд дӕм кӕсы, улӕфӕн бонтӕ фаг нын вӕййынц ӕви бафтауис ма сыл? Цыдӕр ӕнахуыр фарст мӕм дӕттыс. Мӕ куыст бирӕ уарзын, фӕлӕ улӕфӕн бонтӕ дӕр уарзын. Бӕргӕ сӕ фӕфылдӕр кӕнин. Иуӕй-иу хатт сабат раст мӕ фыны фынӕгау куыд зӕгъон, куы ма зон ӕрбахӕццӕ уаид, зӕгъгӕ. Хорз ма, Лада, грекъаг нӕ дӕ уым, кусӕндӕтты разамонджыты хъуыды ӕндӕр у. Фыццагӕм иуӕй сӕ бон у сӕ кусджыты сабаты кӕнӕ хуыцаубон дӕр истӕуыл бафтауын, ӕрмӕст ахӕм бадзырдтӕй ӕмӕ сын сӕ мызд 40 процентӕй фӕфылдӕр кӕндзысты. Сразы уаис, Ирмаза? Уыцы 40 проценты дӕр ма нал хъӕуынц. Раст зӕгъгӕ, Лада, уым дӕ нӕ фӕрсиккой. Мӕнӕ куыд хъӕуы, афтӕ зӕгъиккой, рацу мӕ бакус. Равзарыны бар дын дзы нӕ уаид иу ныхасӕй. Дын ой, ӕнкъард хъуыддаг, ӕнцад ма мӕ Уӕрӕсейы уадз. Хорз. Хорз уыд. Алина, ой, мӕнӕ фӕкӕсын дӕм, нӕ ӕдзух ноутбукы дӕр фӕкусыс, цы дзы фӕагурыс, мӕнӕн дӕр ма иуӕй радзур, цы дзы ис? Куыд цы ис? Ды газеттӕ кӕсын уарзыс? Уӕдӕ акӕсын сӕ иу хатт. Ӕцӕг? Ӕмӕ уӕдӕ газетты равзӕрды истори зоныс, ӕз та зонын. Мӕнӕ йӕ ам бакастӕн. Фыццаг газет ӕрхъуыды кодта Юлий Цезарь. Ӕлыгӕй конд къӕйттыл фыстой царды цаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма райдыдта мыхуыр кӕнын Деяния Сената ӕмӕ Ежедневные общественные деяния народа. Уый дын зондджын лӕг. Иннӕ зондджын лӕг та Китайы уыд. Уым фыццаг мыхуыргонд газет фӕзынд 713 азы. Тинбао йӕ ном. Афтӕ. Хъусын дӕм, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕ интернеты нӕхиуӕттыл ницы фыссынц, ома уӕдӕ Уӕрӕсейы та фыццаг газет «Ведомости» фӕзынд 1730 азы. Цас рӕстӕг рацыд уӕдӕй нырмӕ, нӕ уӕд? Нӕхи газет «Северная Осетия» та йӕ райгуырды аз у 1910. Уӕд хуынд «Красное знамя». Уӕдӕ цымӕ нӕ дуджы та адӕм цавӕр цӕстӕй кӕсынц газеттӕм? Чи йӕ рафыста, уыдон сын бирӕ сты цымӕ? Куыд зӕгъыс? Мӕн цӕмӕ фӕрсыс, ӕз нӕдӕр газеты кусын, нӕдӕр посты минӕвар дӕн. Мӕнӕ ма нӕ уазджыты бафӕрсӕм. Абон нӕм йӕ рӕстӕгыл ӕрбацыдысты газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор. Уый у Фидараты Юрий. Ӕмӕ газет Рахизфарсы царды сӕйраг редактор Хъазиты Ирина. Изӕр хорз. Изӕр уый хорзӕх. Ахсджиаг рӕстӕг уын у ныртӕккӕ уый тыххӕй ӕмӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уый та сымахӕн у, ӕвӕццӕгӕн, хатдзӕгтӕгӕнӕн рӕстӕг дӕр. Ӕрмӕст махӕн хатдзӕгтӕгӕнӕг нӕу, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр у хатдзӕгтӕгӕнӕн. Юрий Цезарь куы уыдаид ам хицау, уӕд газеттӕ рафыстаиккой иууылдӕр. Ома хицауӕй аразгӕ уал Хицауӕй бирӕ аразгӕ у ныры рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ Сталин куы уыдаид, уӕд нӕ рафыстаиккой. Дӕрдты цӕмӕ цӕуӕм. Хорз у, ӕмбарӕм ӕй, ныры рӕстӕг дуг аивта, рӕстӕг аивта, ӕмӕ чи телефонӕй кӕсы, чи ноутбукӕй кӕсы хабӕрттӕ тагъддӕр, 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 тагъддӕр. Фӕлӕ мах нӕ газеттӕ куы ферох кӕнӕм, уӕд райсом ноутбукты йеддӕмӕ ницыуал баззайдзӕн, фӕлӕ Ирыстоны та йӕ зӕгъӕм рӕстдзинад райсӕм, зӕгъӕм мӕнӕ Рахизфарсы цард, иннӕ районты газеттӕ адӕм уыдон куы нӕ фыссой, уӕд Ирыстоны астӕуккаг кармӕ хистӕр кары адӕм ноутбукты кӕсдзысты. Телефонты кӕсдзысты. Мӕ телефонты куы кӕсой, уӕд куыд уыдзӕнис, уый зоныс, мӕм афтӕ кӕсы. Иу зондыл хӕст нӕ уыдзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ алчидӕр, мӕнӕ блогертӕ сӕхи чи хоны, алчидӕр йӕхи хъуыдытӕ фыссы. Иу цау куы рцӕуа, уӕддӕр ӕй алчидӕр йӕхирмӕ гӕсгӕ ныффыссӕн ис, куыд ӕй куыд федта ӕмӕ йӕ куыд банкъардта, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ бӕрнон адӕмылты ауагъта, зӕгъгӕ, цӕмӕн хонынц цыппӕрӕм хицауад, ома четвертая власть? Уыди. Уыди, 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 уыди. Йӕ рӕстӕджы уыди, ныр ӕй нӕ зонын. Ныр рагӕй нал фехъуыстон ӕз дӕр афтӕ нӕ нал у, кӕд фыццаг у, уӕддӕр ын бӕрӕг нӕй, уымӕн ӕмӕ ныхас цы митӕ бакӕны, адӕмы кӕрӕдзиуыл сардауы, тугкалд дӕр цӕуы ӕрмӕстдӕр. Уӕдӕ хӕстӕр ныхас бауромы. Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд фыццаг не сси, уӕд цыппӕрӕм уыди, фӕлӕ кӕд фыццаг у. Ома махӕй бирӕ аразгӕ у цыфӕндыйӕ дӕр. Тынг бирӕ. Ӕмӕ газеттыл та у бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис дзыллон информацион фӕрӕзтыл се ппӕтыл дӕр. Германы блогерты кой нӕ ракодтай, стӕй мӕнӕ комментаритӕ дӕр лӕг нӕ фӕкӕсы. Цавӕрдыстӕн лӕгӕн йӕ цӕсгом ссудзы. Мӕ фӕзӕгъ, хай ӕрцахст мын, хай чи ныффыста, уый нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа, ме афтӕ ныцъӕл нӕ мур кӕн. Ӕвзӕр дзыхӕй. Сылгоймаг у, нӕлгоймаг у, сӕ дзых цы кӕрдыгой ныффыссынц. Нӕ дуджы цӕуыл хъӕуы фыссын, уӕдӕ? Адӕмыл. Адӕмыл. Адӕмыл фыссын хъӕуы. Хорз адӕмыл фыссын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ дӕнцӕг хъуамӕ уа. Ер зӕгъӕм, айфыццаг ма хъуыды кодтон, хӕсты размӕ, дӕсмӕ, 20 азмӕ, мӕнӕ советон адӕмыхатт адӕм зӕгъы, дӕсмӕ 20 азмӕ уыди советский народ зӕгъы. Ныр дӕсмӕ 20 азмӕ народ ис, адӕм ис, ахӕм, мӕнӕ иумӕйаг куыд уыд советон адӕм, нӕй. Уӕд ын идеологи уыд ӕндӕрхуызон. О, стӕй информацион фӕрӕзтӕ дӕр сӕ куыст кодтой. Мах цы кинотӕм кастыстӕм, мах цы чингуытӕ кастыстӕм, уый ӕндӕр хабар уыди. Уым хорздзинад йеддӕмӕ Юра, ӕмӕ йӕ сымах стут сӕйраг редактортӕ. Сымахӕй бирӕ аразгӕ у. Мӕнӕ Алина раст радзырдта фарста. Уӕддӕр цы хъуамӕ хорз адӕмыл зӕгъыс, фӕлӕ уӕд, цӕмӕй уыцы хорз адӕм дӕр фыст уа, уыцы хорз адӕмыл уӕддӕр нырыккон взагӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фыссын, куыд архайын хъӕуы? Ирон ӕвзагӕн нырыккон нырыккон бамбӕрстон ды цы зӕгъинаг дӕ. Нырыккон цардмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕм барой, раст зӕгъыс, уымӕй раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ кӕстӕрӕн йӕхи ӕвзагыл куы нӕ дзурай, куы нӕ йын ӕмбарын кӕнай, уӕд бирӕ хабӕрттӕ нӕ бамбардзӕн, фӕлӕ йын ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Абоны ууӕлтӕм гӕсгӕ, абоны цардмӕ гӕсгӕ йын амонын хъӕуы. Уӕд сын мах куы нӕ бацамонынц, чи бацамондзӕн? Ирина, ды та Ӕмӕ сын хъӕуы хӕссын дӕнцӕг. Дӕнцӕгӕн та сын уыдзӕни мӕнӕ ирон куырыхон нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Сӕ цард аивӕн чи цӕры, кӕстӕртӕн хорздзинад йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, йӕ куыстуаты хорз рӕсугъд уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм чи схызти, ахӕм адӕмы тыххӕй. Мах дӕр нӕ районы газеты арӕхдӕр уыдоныл фыссӕм. Куыстуат загътай, ныртӕккӕ куыстуӕттӕ дӕр раздӕр-иу куыд уыдис, нӕ шофырӕн дӕр кад кодтой, механизаторӕн дӕр кад кодтой. Мӕ газеты куы рауагътой, уыд-иу бӕрӕгбон уыдис уыцы бинонты. Уыцы сыхы Абон дӕр афтӕ у, абон дӕр афтӕ у. Бауырнӕд уӕ, интернет тетты цы равдисынц, уый иу хабар у, фӕлӕ газеты мыхуыргонд куы рцӕуы, уый ӕндӕр хабар у. Махмӕ йӕ рубрикӕ хъӕууон хӕдзарад, зӕгъгӕ, мӕ уой мыхуыр кӕнӕм ӕрмӕстдӕр фыццаг сыфыл, рӕсугъд стыр къамимӕ. Уый адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕдӕ куыд хуымӕтӕг. Кӕддӕриддӕр экономикӕ хъуамӕ уыдаид разӕй, уӕлдайдӕр та хъӕууон хӕдзарад. Адӕм, адӕм кӕсынц, кӕсынц хъӕуы сӕ газет. Алина райдыдтам рафыссыны кампанийы фӕдыл нӕ ныхас ныхас сайы. Куыд сты ныртӕккӕ хабӕрттӕ? Ма мӕ сдзурын кӕнут. Иринӕ, ну да зӕгъӕм, Иринӕ, ды Иринӕ, ды зӕгъ, ды сдзур. Ды зӕгъ. Ардӕм нӕ дзурын нӕма нӕ фӕхуыдтой, ӕмӕ дзурӕм. Куыд ис афтӕ, да? Рӕстытӕ дзурдзыстӕм. Подписной компани кӕронмӕ хӕццӕ кӕны нымӕцтӕ. О, нымӕцтӕ зӕрдӕ нӕ райы. Ӕмӕ цӕмӕ уый дӕр ӕз ӕй ӕххуыс кӕнын, фыццаджыдӕр посты ӕххуыс кӕнын. Цӕмӕ йӕ махӕн нӕ подпискӕйы аргъ у 660 сомы. Уыдонӕй редакцийы баззайы 120 сомы. Бирӕ фылдӕр хай цӕуы пост. Рахиз фарсы цард у 600 мӕ дзы 102 газетӕн баззайы. Рӕстдзинадӕн та? Рӕстдзинадӕн, фӕлӕ хъусут лӕмбынӕг, Рӕстдзинадмӕ дзы хауы 110 сомы, 11 туман. 1430 сомы та хауы постмӕ. Аха. Горӕты цард дам уӕрӕхдӕр. Адӕм дам хуыздӕр цӕрынц. 11 туманы 110 сомы хауы Рӕстдзинады редакцимӕ. Газет чи кӕны, газет чи уадзы. Минымӕ ӕрдӕг та Афтӕмӕй уӕм кусджытӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фаг кӕны, нӕ? Нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ мах посты куы бафӕрсӕм, ахӕм бӕрзонд аргъ цӕмӕ кӕнут, ӕмӕ мӕ редакцимӕ никуыма ӕрбадзырдтой ӕмӕ мын нӕ загътой, дӕ газеты ӕвзӕр кӕныс, йӕ дзы цы бакӕсӕм, уый дзы нӕй. Фӕлӕ мӕ бафӕрсынц, уаргъ дам ахӕм бӕрзонд цӕмӕн у? Мӕ йӕ алкӕмӕн дӕр лӕгӕй-лӕгмӕ ӕмбарын кӕнын. Уыцы хцатӕ мӕн куы уаиккой, чи зоны, газет дӕр йӕ сыфтыл ын бафтауиккам, ноджы аивдӕрӕй йӕ кӕниккам. Ӕмбистӕм куы хауид ӕмбис. Фӕлӕ хъыгагӕн уавӕртӕ афтӕ Сымах та хъуамӕ агурат рекламӕ чи радта ӕмӕ уый фӕрцы куыддӕр цыдӕртӕ Ӕмӕ пост мах дам кӕнӕм подписка, мах дам газет рахӕсс бедмӕ бафысджытӕм сӕ хӕдзармӕ хӕццӕ кӕнӕм. Уый дӕр кӕс, бирӕтӕ мын загътой, уӕвгӕ нӕ ныхас сӕр абон уымӕй раздис, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ма раздӕхдзыстӕм ацы фарстамӕ. Постхӕсджытӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕ, сӕ газеттӕ дӕрдтыл дзурӕм. Хестанты Победӕй мӕ размӕ дзырдтон, мадам, рафыссын Рӕстдзинад, рафыссын Осети, фӕлӕ йӕм сӕ постхӕссӕг бахӕццӕ кӕны ӕртӕ бонмӕ, ӕртӕ бон ӕртӕ бонмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фаг кӕнынц. Нӕ фаг кӕнынц, адӕм сӕм нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕ мызд у тынг гыццыл мӕ лидзынц адӕм. Уыдӕ кӕдӕм цӕуынц уыцы хца? Кӕдӕм цӕуынц уыцы фарст? Мах дӕр фӕнды базонын. Иу хатт мӕ куы дзырдтон, мӕнӕ Хуссар округы мӕнӕ ЮФО кӕй хонынц, уырдыгӕй нӕм ссыди мӕнӕ Уӕрӕсейы постӕй бӕрнон лӕг. Ме бафарстон, афтӕ цӕмӕн у? Мӕм загъта, махӕн, дам, пайда нӕу газеттӕ хӕссын, мӕ зоны, цӕмӕн хъӕут. Уӕртӕ дуканитӕ бакодтат. Махӕн, дам, пайда ницы хӕссы. Мӕнӕй дӕр почтаты, почтаты фылдӕр дуканитӕ. Дуканитӕ уӕдӕ цы сты? Ну, мӕмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ раст нӕ уыдзӕнис, ӕнӕ почтӕйы кусӕг, кусӕгимӕ ӕмныхас кӕн. Уӕрӕсейы хабӕрттӕ сты. Уӕрӕсейы цӕуынц уыцы хабӕрттӕ. Уӕрӕсе сын цы пълан сӕвӕры, адон дӕр уыцы куыст кӕнынц. Бӕргӕ адоны дӕр куы бауадзиккой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрхуызон кусиккой, фӕлӕ уый Уӕрӕсейы цӕуы, Мӕскуыйӕ цӕуы. Сымах хъӕутӕм гӕсгӕ куы райсат, уӕд кӕцы хъӕу фылдӕр равдыста газеттӕ? Фарныхъӕу. Ӕппӕты ӕвзӕрдӕр та? Ма йӕ гыццыл хъӕутӕ чи сты, мӕнӕ зӕгъӕм Раздзог. Процентмӕ гӕсгӕ та? Уыдон, ну, Фарныхъӕу се ппӕтӕй хуыздӕр фыссынц. Юра, куыд дӕм кӕсы, бынӕттон хицауадӕй аразгӕ у, цӕмӕй газеттӕ ӕмӕ хорз фыссой? Куыннӕ у, се ппӕт районты хицӕуттӕм дӕр ныффыстон, ирон газет рафыссын хъӕумӕ фӕкӕсут адӕммӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уым хуыздӕр чи фӕкаст? Махмӕ уӕвгӕ ис Равдис-ма, равдис-ма, ӕрфарст нӕ фӕлӕ мӕнӕ ма равдисут нӕ графикӕ, кӕцы районы цал адӕймаджы рафыстой. Рӕстдзинад. О, ӕрдыууӕ цыппӕрӕм азы газет Рӕстдзинад рафыстой Дзӕуджыхъӕу 955 адӕймаджы. Уый проценттӕм гӕсгӕ куы райсай, уӕд бирӕ нӕу, фӕлӕ йӕ зӕгъдзыстӕм хорз, ам бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры. Фӕлӕ Германмӕ диссаг скӕсы. Ӕппӕтӕй фылдӕр рафыстой Алагиры район. Алагиры район. 433. Уӕд афтӕ зӕгъӕм, ӕппӕтӕй фылдӕр ирӕттӕ цӕры Алагиры районы. Фӕлӕ Алагиры районы бирӕ уырыссаг адӕм цӕры, фӕлӕ уӕддӕр Ӕппӕтӕй къаддӕр та Мӕздӕджы. Мӕздӕг, Мӕздӕг дӕр ирӕттӕ уыйбӕрц нӕ цӕры. Фӕлӕ мӕнӕ Кировы районмӕ дисы бафтыдта Нӕкуысаты Барис кӕддӕриддӕр се ппӕтӕй фылдӕр рафыссы Кировы район. Ацы аз афтӕ цӕмӕн рауади, нӕ бон бамбарын. Ӕвӕццӕгӕн ма дыууӕ къуырийы сыл нӕ бафтыдтат. Ӕмӕ ныртӕккӕ... Ӕмӕ иннӕтӕн уыцы дыууӕ къуырийы не сты. Уыдон ӕмӕ район ӕртӕккӕ архайдзӕнис, цӕмӕй ацы дыууӕ къуырийы рӕстдзинад рафыссой. Ӕргомӕй зӕгъын, алы районы хицаумӕ дӕр ныффыстон, ракуырдтон, фӕкӕсут ирон газетмӕ. Ӕмӕ уӕртӕ уынут, чи куыд бацархайдта, ой. Ӕмӕ мӕ ныхасӕн аргъ чи скодта, уый дӕр уынын. Юрай, размӕ нын фембӕлд куы уыди Алинӕ мӕмӕ гӕсгӕ ды нӕ уыдтӕ, фӕлӕ Аидӕ уыдис. Уӕд конкурс куы расидтыстӕм, ома ӕппӕтӕй фылдӕр цы хъӕу рафысса газет. Цы район рафысса, о. Уыдоны къам, уый къам уыдзӕнис газеты. Сӕххӕст ӕй кӕндзынӕ? Сӕххӕст ӕй кӕндзынӕн. Фӕлӕ иу хатт ма сидын, мӕнӕ ма дыууӕ къуырийы баззади ӕртындӕсӕм июлмӕ. Уӕ хорзӕхӕй, нӕ ирон газет ма худинаг кӕнӕм, нӕхи ма худинаг кӕнӕм. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, редакцийы кусджытӕн сӕ мызд уымӕй фылдӕр нӕ фӕуыдзӕн. Абоны тираж дӕр дыууӕ минымӕ, ӕртӕ минмӕ дӕр нӕма схӕццӕ и. Абоны тираж дӕр нын нӕ мызд фиддзысты. Фӕлӕ ирон адӕммӕ хӕццӕ кӕна уыцы газет. Нӕ риутӕ куы хойӕм, мӕнӕ ирон стӕм, ирон стӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уӕртӕ федтат, уыцы... Ӕз та зонын, мӕнӕ ӕрмӕст Рахизфарсы районӕй чи сты, уыдон рафыссынц газет. Ома горӕты чи цӕры ӕмӕ районӕй чи сты, уыдон дӕр бирӕ сты ахӕм адӕм, кӕцытӕ горӕтмӕ рафыссынц. Стӕй амалхъом адӕм цас Дыууӕ сӕдӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц, фӕлӕ горӕтӕй дӕр фыссынц, Ӕрыдонӕй дӕр нӕм фыссынц. Амалхъом адӕм цас, Ермӕлӕн стыр бузныг зӕгъинаг дӕн Битарты Вячеславӕн. Ӕрбадзырдтам, Юра, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон? Мӕ афтӕ, афтӕ. Ӕмӕ дӕс адӕймаджы, дӕс нӕ, фӕлӕ сӕдӕ ветеранӕн рафыста газеттӕ. Сӕдӕ ветеранӕн. Уӕвгӕ та почтӕйы йӕхӕдӕг Стӕй ма Торчынты Мелсы кой дӕр ракӕнон. Йӕ капеччытӕ бамбырд кодта ӕмӕ дӕсӕмӕ ссӕдз экземпляры рафыста адӕмӕн. Сымахӕн та уый уӕ районы минӕвар у, нӕ? Мадам, алы хатт дӕр рӕстдзинад рафыссынц ӕмӕ йӕ адӕм кӕсой уый тыххӕй. Уыцы ӕхцатӕй рӕстдзинад уӕлдӕр фӕуыдзӕн, нӕ фӕуыдзӕн, фӕуый дӕнцӕг у. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ма дӕр аххосаг у, ӕмӕ почтӕ афойнадыл кӕй нӕ хӕццӕ кӕны газет. Куыннӕ у, куыннӕ у. Уыцы рӕстӕгмӕ та адӕймаг бакӕсы интернеты. Уӕвгӕ та нӕм Алинӕ ис ӕрфарст. Фӕлӕ интернеты бирӕ ӕрмӕджытӕ нӕ бацӕуынц, бирӕ ӕрмӕджытӕ нӕ бацӕуынц. Бакӕсӕм нӕ ӕрфарстмӕ, ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм адӕммӕ арӕх куыд рафыссынц газеты, арӕх фыссынц, кӕд раст зӕгъынц, куыд бахӕццӕ вӕййынц. Ӕмӕ Охсид алы бон дӕр бацӕуы, алы, алы бон кӕд, кӕд къам ӕрбацӕуы, уӕд ӕрбацӕуы. Нӕ рафыссӕм. Алы хатт дӕр афойнаг ӕрбацӕуы газет. Рӕстдзинад фыссӕм алы бон дӕр, алы мӕй дӕр афон ӕрбацӕуы. О, афойнадыл ӕй райсӕм. Нӕ исӕм. Нӕ рафыстай газет? Интернеты фӕкӕсын хабӕрттӕ. Газеттӕ-иу нӕ райсӕм мах. Алхатт дӕр афойнаг ӕрбацӕуы. О, афойнадыл цӕуынц. Дзӕбӕх кусынц. Афойнадыл алымӕ ӕрбацӕуы. Афойнадыл ӕрбацӕуы, да. Газет Северная Осетия исӕм ма. Чидӕр сайы. Хорз, хорз загътой, алы мӕй афойнадыл Алы мӕй дӕр афойнадыл раст зӕгъы. Иу хабар ма мын радзурдзынӕн, кӕд ӕнӕдзургӕ нал и. Мӕнӕ ма комитеты куы куыстон, уӕд мӕнӕ почтӕй хицауадмӕ бадзырдтам, хӕдивӕгмӕ. Ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, хъӕуты хъаст кӕнынц, мӕ дам, къуыри дыууӕ хатт йеддӕмӕ не рбахӕссынц газеттӕ, мӕ дам, тыхсӕм, зӕгъгӕ. Уыцы фарст радтон. Ӕмӕ, дам, сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ, дам, сӕ нӕ бахӕссӕм, ома по весу. Арӕби зӕгъӕн, джитъритӕ баласут, картоф баласут, адӕмӕн ӕви хабӕрттӕ. Ома постхӕссӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цалынмӕ йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ газеттӕ ӕрӕмбырд уой. Бамбырд ӕмӕ загътой. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрзӕгъӕм Хестанты Победа бады, ӕмӕ хъуамӕ ӕртӕ газеты Мӕнӕ фондз килойы бахастой газетты. Уыцы хъуамӕ сӕ сбарста. Фӕд-фӕдыл иууылдӕр уыцы газеттӕ бакӕса, кӕцытӕ кӕнӕ телеуынынадӕй фехъуыста, кӕннод та сӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕй. Уӕззау сумкӕ никӕйуал фӕнды хӕссын. Адон та сӕ уӕззау кӕнынц. Йӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн иу ахӕм хабар радзырдта мын ӕмӕ хӕрзӕрӕджы нӕ хӕстӕджыты сылгоймаг постхӕссӕгӕм пенси ӕрбахаста ӕмӕ цалынмӕ уыцы куыстытӕ кодтой, уӕдмӕ йын нӕ хӕстӕджыты сылгоймаг йӕхӕдӕг дзуры, дам, газет нӕ фыссӕм, ӕмӕ, дам, ма йӕ ацы йӕ дӕр фыссыс, зӕгъгӕ. Ау, куыннӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты, дам, ӕй фыстон. Постхӕссӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг ма дзура ӕмӕ уӕ газет рафыссын нӕ фӕнды, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ зӕгъын, уӕззау сумкӕ хӕссын никӕйуал фӕнды. Раст ныхас. Стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ газеттӕ фылдӕр ацӕргӕ адӕм фыссынц. Газет хабар куыд у, зоныс, мӕнӕ ацы интернет-теттӕ хорз сты, фӕлӕ цы рӕстӕг цӕрӕм, уый не мбарӕм. Дӕлейы ныридӕгӕн фехъусын кодтой, цӕмӕй мыхуыры фӕрӕзтӕм каст ӕрцӕуа. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау бахизӕд исты хабар ӕмӕ электрон тых нал и, ток нал и. Уӕд кӕцӕй цы зондзыстут, антеннӕтӕ дӕр нӕ кусдзысты, ток дӕр нӕ уыдзӕн. Кӕм уыдзӕн уыцы интернет? Мыхуыр та мыхуыр у. Баивӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ нӕ бӕлӕтты тыххӕй зӕгъиккам. Бӕлӕтты тыххӕй хорз, ӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ постхӕсджытӕн сӕ хабар дарддӕр дӕр афтӕ куы уа, уӕд та нӕ ногӕй бӕлӕтты бӕлӕттӕ ӕхсын бахъӕудзӕнис. Раджы заманты сӕ сӕ фӕрцы адӕм кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ ӕрвыстой. Ацы маргъы лӕггӕдтӕй кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд ныртӕккӕ дӕр пайда кӕнынц цавӕрдӕр бӕстӕты, зӕгъӕм, индиаг штат Одиссейы сӕ дарынц пъӕлицӕйӕгтӕ. Иуӕй хъахъхъӕнынц рагон традици, иннӕмӕй та исты фыдбылызы аххосӕй нырыккон пассинад куы нал куса, уӕд сын сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты. Индийы нӕ цӕрын, фӕлӕ уӕддӕр Ныртӕккӕ Сомалина Уыцы пӕрпӕргӕнӕг постхӕсджытӕ сӕдӕйӕ фылдӕр сты, уый зоныс? Полицӕйы тынг кадджын сты, уымӕн ӕмӕ сӕ бон сахатмӕ тӕхын у фӕндзай фондз километры. Суанг сӕ 80 километры ӕддӕдӕр куы аласай сӕ хӕдзарӕй, уӕддӕр фӕндаг ӕнцонтӕй ссарынц. Фыстӕджытӕ хӕссыныл та сӕ ахуыр кӕнынц, райдайынц. Фондз-ӕхсӕз къуырийы сыл куы рацӕуы, уӕд бонӕй-бонмӕ сӕ дарддӕр аласынц, афтӕмӕй мӕргътӕ ахуыр кӕнынц фӕстӕмӕ здӕхыныл ӕмӕ сӕ ахуырӕй 10 боны куы рацӕуы, уӕд бӕлӕттӕ сӕ бон раздӕхын вӕййы, зӕгъӕм, 30 километрӕй хӕдзармӕ. Бӕлӕттӕ пъӕлицӕйӕгтӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый хорз у, фӕлӕ уыцы хабарӕй ма зӕрдыл ӕндӕр ӕрбалӕууыдис. Бразилийы ахӕстӕтты ахст адӕмы хъахъхъӕнынц хъӕстӕ. Полицейӕгты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мӕргъты ӕппӕтӕй хуыздӕр арӕхсынц уымӕ. Бахъуаджы сахат ахӕм хъӕлӕба сисынц ӕмӕ хъахъхъӕнджытӕй исчи фынӕй куы уа, уӕд уайтагъд хӕрдмӕ фӕхауы. Ром чи аирвӕзын кодта, Рим. Стӕй куыйты бӕсты дӕр нӕ хъӕстӕ дарын. Стӕй куыйты бӕсты дӕр хъӕстӕ дарын асламдӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕстӕтты ӕдасдзинад службӕ йӕхӕдӕг дӕр сӕтты, мӕргътӕ сӕхицӕй хуыздӕр кӕй хъусынц, ууыл. Уынгӕ дӕр уӕдӕ иттӕг хорз кӕнынц, уӕвгӕ Бразилийы ахӕм мадзӕлттӕй пайда кӕнын райдыдтой раджы лады. Суанг ма 2011 азы дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ фыццаг хатт ныффыстой бӕрнон хъазты тыххӕй. Уӕд Сан-Пуалойы егъаудӕр ахӕстӕттӕй иуы хъазтӕ рагацау фехъусын кодтой, чидӕртӕ дзы алидзынмӕ кӕй хъавыдысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ ныр уыцы фӕлтӕрддзинад паддзахады иннӕ ахӕстӕттыл дӕр апарахат ис. Сахуыр кӕниккам Размӕ цӕугӕ фӕстӕмӕ кӕсӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ма цӕй тыххӕй зӕгъинаг дӕн, мӕнӕ ног хӕдзӕрттӕ аразынц. Мӕнӕ бакӕсут ма Дзӕуджыхъӕумӕ хӕдзӕрттӕй байдзаг, ног хӕдзӕрттӕй. Ну, зӕгъӕм, се ппӕтӕн сӕ сӕ бон балхӕнынмӕ уый ӕндӕр фарст у, фӕлӕ раздӕр-иу хӕдзар куы сцӕттӕ и, уӕд дзы бынӕй подъезд кӕй хонынц, уым посты асыччытӕ уыди алы фатерӕн дӕр. Ныр сӕ нал ӕвӕрынц. Ӕмӕ, зӕгъӕм, постхӕссӕг бацыд, мӕ йӕ кӕдӕм ӕй бахӕсса, ме рудзынджы тъӕпӕныл ныууадзы. Ома фарст каст куы рцӕуид республикӕйы хицауадмӕ дӕр дзурын, хӕдзар чи сараза, уый дзы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ посты асыччытӕ ӕвӕра алы подъезды дӕр. Кӕй сарӕзтой, уым дӕр сӕ сывӕрӕнт. Уымӕн ӕмӕ уый куыд у? Ӕз рафыстон газет мӕм нӕй кӕм сывӕра, кӕдӕм мӕм нӕй бахӕсса. Раст зӕгъгӕйӕ, никуы ахъуыды кодтон ууыл, фӕлӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Бирӕтӕ дӕр паддзахадӕй куы нӕ асыкк куы нӕ уа, уӕд ӕй кӕдӕм рафыссон? Мортакка цӕрджытӕ сӕхӕдӕг къухӕн сасджытӕ. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Афтӕ у. Туджы аргъ сывӕрдтой, туджы аргъ сывӕрдтой сӕ фатертыл, ӕмӕ ма уыцы капеччытӕй сын ницы уыдзӕн. Стӕй ма куыд у, уый зоныс, афтӕ дӕр ма уымӕ йӕ сидджытӕ сывӕрдтой, фӕлӕ цӕрджытӕн дӕгъӕлтӕ раттын ферох кодтой. Ахӕм хабар дӕр и. Уымӕ ӕркӕсын хъӕуы. Ӕнӕуый мӕнӕ цы федтам, уымӕ кӕм фылдӕр рафыстой ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон фаронӕй фӕфылдӕр сты уыцы нымӕц. Къаддӕр. Къаддӕр. Се ппӕт дӕр къаддӕр. Се ппӕтӕй къаддӕр ацы аз. Фӕкъаддӕр сты. Ер фарон тиражмӕ ацы аз цас у? Ӕртӕккӕ, фӕлӕуу, мӕнӕ ӕркӕсон. Сымахмӕ дӕр афтӕ у? Махӕн дӕр фондзсӕдӕ фӕкъаддӕр. Ӕркӕсон. Фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ бирӕ адӕм афтӕ сты, уже подписной компани куы фӕвӕййы, мӕ йӕ куы нӕ райсынц фыццаг йедӕй, уӕд фӕхъуыды кӕнынц, газет куы нӕ рафыстон, зӕгъгӕ, ма уӕд Фӕфӕстиат вӕййынц. Зӕгъӕм, Рахизфарс район фарон рафыста 466, ацы аз 352. Иумӕйаг хатдзӕгмӕ гӕсгӕ та цас Мӕ нырма хер 2756 уыди та 3231. Нӕ фаг кӕны 500, нӕ? 500 нӕ фаг кӕны. Мӕнӕ фыццаг афӕдзырдӕгӕн, йӕ фыццаг ӕрдӕгӕн. Мӕ мын ныфс бавӕрдтой, бирӕтӕ мын ныфс бавӕрдтой, ер скъолаты дӕр ахуыргӕнджытӕ, зӕгъӕм, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ цӕуылнӕ хъуамӕ рафыссой рӕстдзинад. Уӕвгӕ алы куыстуат Бирӕтӕ мын загътой, ныфс бавӕрдтой, рафысдзыстӕм, рафысдзыстӕм. Ер мӕнӕ бакӕсдзынӕн, мӕнӕ ма дыууӕ къуыри баззад. О, мӕ ныхасӕн мын цы аргъ скодтой, омӕ. Мӕ лӕг йӕхицӕн цы агуры? Лӕг йӕхицӕн цы агуры? Ӕз ма иу хатт зӕгъын, нӕ тираж 10 000 куы уа, уӕддӕр махӕн нӕ мызд нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Ергъӕ 2000 куы уа, уӕддӕр уыцы мызд исдзыстӕм. Фӕлӕ адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ кӕнут, кӕмӕн кусӕм ӕмӕ цӕмӕн кусӕм. Худинаг мӕрдиаг нӕ сыхӕгтӕн рагӕй ӕрхаудтой сӕ газетты тиражтӕ. Махмӕ Северная Осетиимӕ районы газеттӕ дӕр рӕстдзинад дӕр ма гыццыл хуыздӕр уавӕры стӕм, фӕлӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны. Дарддӕр та цы? Рӕстдзинадыл дӕр 101 азы цӕуы. Гыццыл тираж ууыл дӕр ма чи зоны хорз у мӕ типографийӕн къаддӕр бафиддзыстӕм. Фӕлӕ дӕ куыст, мӕнӕ Юрийы загъдау, адӕймагмӕ куы нӕ хӕццӕ кӕна, уӕд нӕ куыст цы, уӕд нӕ хӕдзӕртты сбадӕм, стыр гуыдыртӕ сывӕрӕм редакцитыл, мӕ уӕд цард цӕмӕ цӕуы. Цавӕрдӕр цымыдисаг цаутӕ агурын хъӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ та цӕуы фельетон. Ис цы фельетоны кой кодта мӕ фыццаг. О, мӕ та дӕ много раздӕр. Мӕ кӕд лӕг дӕ, уӕд ма ныффыс абон фельетон. Мӕ куысты дӕн. райсом ӕрбахойдзысты. Ӕмӕ цӕмӕн мыл ныффыстай? Фӕлӕ махмӕ адӕм фыссынц рӕстдзинадмӕ рахизфарс цардмӕ дӕр адӕм фыссынц. Зӕгъ, мӕнӕ комитеты хицау куы уыдтӕн, уӕд мӕм уыйбӕрц адӕм нӕ цыд, ныр мӕм цас цӕуы. Адӕм алы бон дӕр цӕуынц ӕмӕ сӕ хъӕстытӕ кӕнынц, ӕрбахӕссынц ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ мах дӕр мыхуыр кӕнӕм. Дзырд уын дӕттын, газет аивдзӕн мӕнӕ дыккаг афӕдзырдӕгӕн аивдзӕн. Фылдӕр дзы уыдзӕн мӕнӕ ирон царды хабӕрттӕ. Мӕнӕ официалон гӕххӕттытӕ иу хатт ма зӕгъын, бар курын, цӕмӕй мын уырыссагау дӕр мыхуыргӕныны бар радтой, цӕмӕй мӕнӕ официалон документтӕ чи сты, уыдон ирон ӕвзагмӕ ма ивӕм, фӕлӕ куыд у, афтӕмӕй йӕ сывӕрӕм, уымӕн ӕмӕ... Мамӕ та уый раст нӕ кӕсы. Фӕлӕ ма ахӕм йедтӕ вӕййы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уырыссагау дӕр ничи мбары. Мӕ иронмӕ куы ратӕлмац кӕнай, тухӕнӕй амӕлы нӕ тӕлмацгӕнӕг уый ратӕлмац кӕны. Бон дзырд дӕттын, ой, иу адӕймаг дӕр... тӕлмац кӕнай, фӕлӕ йӕ хъуыды ӕрмӕстдӕр уӕд та. Ӕмӕ афтӕ нӕ уадзынц паддзахадон газет дыууӕ сты Северная Осетия ӕмӕ Рӕстдзинад. Ме хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй ныммыхуыр кӕнай. Ӕмӕ дзы ӕз уын дзырд дӕттын, уыдон уыцы ӕрмӕджытӕ иу адӕймаг дӕр никуы ничи бакасти, мӕнӕ официалон ӕддӕ чи сты. Мӕнӕ закъонӕвӕрдтӕ, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны экономикон уавӕр, мӕ дзы нымӕцтӕ ацы хабӕрттӕ. Уставтӕ. О, уыдон уырыссагау дӕр зын бамбарын вӕййынц хуымӕтӕг адӕмӕн. Иронау куы ратӕлмац кӕнӕм, уӕд уый чи бакӕсдзӕн? Зӕгъӕм, уый кӕцы рацӕуынц, уыцы закъӕттӕ кӕм фӕфыссынц, уым сӕ ирон ӕвзагыл дӕр куы фыссиккой, растдӕр нӕ уаид. Уымӕн ӕм куы кусынц, ирон журналистикӕтӕ куы уадзынц, ирон филологи куы ахуыр кӕнынц, мах кӕд ахӕм ӕмвӕзадыл дзурӕм, чи ратӕлмац кӕндзӕн ирон ӕвзагыл, уӕд ма дарддӕр та цӕуыл дзурӕм? Чи нӕхӕдӕг сӕ тӕлмац кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр ӕмӕ ӕрвитынц, ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг тӕлмац кӕнӕм. Уый та ӕнцон, уый та ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уый литературон тӕлмац нӕу, уый терминтӕ дӕр зонын хъӕуа, бирӕ хабӕрттӕ. Уымӕн ӕмбарынӕй уый хицӕн тӕлмац. Ӕрмӕстдӕр мӕ уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй уыцы ӕрмӕджытӕ уырыссагау сӕ сывӕр ӕмӕ адӕмы тухӕнӕй ма мар. Ирина, уый афтӕ загътай, мӕнӕ адӕмимӕ куыст цӕуы, зӕгъгӕ, сӕ курдиат ӕрбахӕссынц. Кӕдфӕнды дӕр газет уыди адӕмӕн. Ӕмӕ фылдӕр хатт... Ирыстоны ис иу газет, хуыйны адӕмон газет «Рӕстдзинад». Районы газеттӕ та? Районы газеттӕ. Ӕнӕхъазгӕ, ӕнӕхъазгӕ. Уый республикӕйы ӕмвӕзадыл, фӕлӕ... Йе статус у народная газета. Уый о. Ӕрмӕстдӕр «Рӕстдзинад». Уӕддӕр районты районы газетӕн цы кад и, республикӕйы газетӕн ахӕм кад нӕ уыдзӕн. Ам ма фӕхылут. Не, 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 тынг раст Рагацау куы фӕуиккам. Тынг раст афтӕ фӕзӕгъын. Районы газеттӕ никуы амӕлдзысты, уымӕн ӕмӕ районы цӕрджытӕ уыдон сӕхи газет фылдӕр уарздзысты. Ӕз нӕ зӕгъын, горӕт чи цӕры, уыдон дӕр ӕй рафыссынц. Рагӕй дӕр ӕй дзырдтон, районы газеттӕн стырдӕр кад и. Уымӕн ӕмӕ нӕхи у, нӕхи газет у. Сымахмӕ дӕр бахӕссынц курдиаттӕ. Кӕрцӕй дам хӕдон хӕстӕгдӕр у, нӕ? Тынг арӕх. Сымах дӕр мыхуыр кӕнӕм. Тынг арӕх у. Хӕссынц, се рмӕджытӕ хӕссынц. Сӕ мах мыхуыр кӕнӕм. Базилӕм сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куыд дӕм кӕсы, мах рдӕбон ныхас кодтам, ома почтӕйы куысты тыххӕй нӕ. Мӕн фӕндид ацы фарстамӕ ногӕй раздӕхын ӕмӕ ӕрбахонын посты кусӕджы дӕр, цӕмӕй ма ногӕй ацы фарстатыл ӕрдзурӕм, стӕй ма адӕм дӕр сӕ хъуыды куыд зӕгъой, канд махмӕ ма дзурой, ома газеттӕ къуыри дыууӕ хатты йеддӕмӕ нӕ исӕм, кӕнӕ ӕртӕ хатты, почтхӕсджытӕ нӕ фаг кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн Зинӕй загъта, уыдонӕн сӕхи капекк у постӕн. Цас фылдӕр газеттӕ рафыссой, уый постӕн йе хцауы. Мӕ куы архаиккой уыдон дӕр, постхӕсджытӕ дӕр куы архаиккой, ӕмӕ сыл ахӕм хӕс куы сфӕриккой, рафыссӕм фылдӕр газеттӕ, мӕнӕн фылдӕр ӕхца ӕрбацӕуа, зӕгъгӕ. Иу хатт ма зӕгъ, газеттӕ дзы ницы исынц. Уыдон та почтӕйӕн та сты се хца. Лада раст. Ӕвӕццӕгӕн ма иннӕ равдыст та скӕндзыстӕм ма почта. Бацархайын хъӕудзӕнис хӕстӕгдӕр равдыстмӕ почтӕйы куыст бадзурын. Мӕнӕм кӕд ӕртӕккӕ почтӕйы кусджытӕ хъусынц, уӕд уӕ курӕм, бацӕттӕ кӕнут иронау чи дзура, ахӕм адӕймаджы ӕмӕ ӕнӕмӕнг ацы фарста сисӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ мах фыццаджыдӕр дзурӕм нӕ адӕмы тыххӕй. Мӕнӕ Юра йӕ куыст кӕны, уый хорз у, фӕлӕ адӕм цӕмӕй исой рӕстдзӕвин информаци. О, ӕмӕ иу хатт зӕгъын, Ирыстоны ис 2000 мыггаджы. Дзы алы мыггаг дӕр фондз нал. Ӕнӕхъӕн мыггагӕн ӕртӕ куы рафыссиккой, ӕртӕ экземпляры, уӕддӕр тираж фӕхуыздӕр уаид, 5000-мӕ схӕццӕ уаид. Ӕнӕхъӕн мыггагмӕ алы мыггаджы дӕр бонджын адӕм ис. Ӕмӕ ӕртӕ экземпляры сты 4000 ӕмӕ рдӕг. Рестораны иу бадты фаг. Иу рамоддӕр фылдӕр аныхас кӕнын хъӕуы посты кусджытимӕ, цӕмӕй фарста лыггонд цӕуа. Мӕскуыйы цалынмӕ уынаффӕ Нӕхи бынӕттон ӕмвӕзадыл уал дзы аныхас кӕнӕм. Нӕ сын фаг кӕны, уыдон дӕр нӕ фаг кӕны. Еркалот Олегимӕ фӕныхас кӕнын, дам, ӕрца кӕнон. Хорз уӕдӕ, нӕ рекламӕмӕ рахизӕм. Кӕд Афтӕ у, нӕ? Ладно, афтӕ у. Мах дӕр сӕ кусын хъӕуы. Реклама уӕдӕ. Алина, Ой. зоныс спортсментӕй тыхджындӕр ӕмӕ рӕвдздӕр чи вӕййы, уый? Ома, згъоргӕйӕ дӕр разӕй фӕвӕййы, хӕрдмӕ дӕр иннӕтӕй бӕрзонддӕр фӕгӕпп кӕны. Ага, хъуыды кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ды а, федтай, мӕнӕ спортивон журналисты кой кӕныс. Уый ерысты рӕстӕг вӕййы къӕрцхъусдӕр ӕмӕ се ппӕтӕй цырддӕр. О, иу ран никуы фӕбады, ӕппынӕдзухдӕр цавӕрдӕр спортивон мадзӕлттӕ ӕмӕ ерысты вӕййы. Хуымӕтӕджы сӕ не рмысыдысты мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Лада раст 1995 азӕй фӕстӕмӕ дыккӕгӕм июлы фӕбӕрӕг кӕнынц спортивон журналисты бон. Уымӕн ӕмӕ уыцы бон ӕрмӕст 1924 азы Парижы сӕвзӕрд спортивон журналистты ӕппӕтадӕмон ассоциаци. Иу кӕны 130 паддзахады, 105 журналисты национ цӕдистӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц спорт канд адӕмы нӕ бӕтты, фӕлӕ ма бӕстӕты ӕмӕ континентты дӕр. Афтӕ у, Лада. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Хъуамӕ спортсментӕй цӕттӕдӕр уай, уӕвгӕ ма сын сӕхи афӕрсӕм. Йӕ рӕстӕгыл нӕм ӕрбацыдысты Ирыстоны зындгонд спортивон журналист газет «Рӕстдзинад-ы» уацхӕссӕг Баскаты Уырызмӕг ӕмӕ не мкусӕг телекомпания «Осетия Ирыстоны» спортивон журналист Колыты Кристинӕ. Уе зӕр хорз ӕмӕ Уе зӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕх Фырдиссагӕй афтӕ, афтӕ дзыхы ныхас дӕр нал бады. Уӕдӕ Баскаты Уырызмӕг, номдзыд журналист ӕмӕ журналистикӕйы фыццаг, фӕлӕ ирд къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм чызг не мкусӕг Колыты Кристинӕ. Рарфӕ кӕнӕм, нӕ уӕдӕ. Уӕдӕ арфӕ кӕнӕм фыццаджыдӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг. Сымах спортсментӕй спортсментӕ дӕр стут, уый тыххӕй мӕ хъӕуы сӕ разӕй атӕхын, цӕмӕй баййафат информаци райсын, сӕ къам сын сисын, ӕмӕ хъуамӕ уат разӕй ӕдзухдӕр. Уый разӕй нӕ фӕуыдзынӕ, уый тыххӕй, уый тыххӕй дзы Бирӕ кусын хъӕуы, ацархайын. Фӕлӕ рӕстӕг Ерманы спортивон журналист уый бӕрӕгбон чи сарӕзта, уыдонӕн иуӕй сӕрӕй ныллӕг кувӕм, иннӕмӕй та уый домы махӕй дӕр, куыд журналистӕй, ноджы бындурондӕр куыст кӕнын. Куыд диссаг у, ӕвӕдза, журналисттӕй бирӕ аразгӕ у, мӕнӕ ома, цӕмӕй спорт рӕза, цӕмӕй адӕм се ргом здахой, уӕлдайдӕр та кӕстӕр фӕлтӕртӕ. Ӕз ӕй ӕрмӕ ме рыгон аз бонтӕ куы рхъуыды кӕнын, ӕрыгон азтӕ, уӕд мӕ цӕстыл ауайынц газетты дӕр, стӕй радиойы дӕр, уӕд телеуынынад дӕр нӕма уыди, иу нӕма уыди, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр радио ӕмӕ газетты цы бакӕсай спорты тыххӕй, ӕндӕр адӕймаг кӕцӕй хъуамӕ райстаид уыцы хъусинӕгтӕ. Ӕмӕ абоны онг дӕр мӕ цӕстыл уайынц, стӕй мӕ хъустыл. Мӕнӕ радиойы Синявский, уый диссаджы комментатор уыди футболӕй. Радиойы афтӕ дзырдта, мӕнӕ футболы хъазт куыд цӕуы, уый, ӕмӕ цыма дӕхӕдӕг уым дӕ, афтӕ афтӕ касти адӕммӕ. Стӕй ма йӕм диссаджы диссаджы миниуджытӕ уыдис. Ноджы ма дзы сӕхӕм ныхӕстӕ Ирд ныхӕстӕ, нӕ? О, фӕсагъта. Ӕмӕ уӕдӕ мӕ худӕгӕй дӕр амарди, уӕддӕр Хъӕлдзӕг, нӕ? цӕстыл ауади. Абон дӕр мӕ цӕсты мӕ зӕрдыл лӕууы. Иу хатт комментировать кодта Мӕскуыйы хъазыдысты Гуырдзыйы командӕ Динамо ӕмӕ Мӕскуыйы торпеда хъӕлдӕг. Ӕмӕ дын хер радиойы уыцы комментарий. Уыцы дзуры, дзуры, ӕмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ ну, уырыссагау, естественно, Ну, грузинская команда зарабатывает угловой, подают, подают, а и опять полуволосатая голова Калоева выше всех. Уый та уыдис Синявский. Пока мадам опять-то полуволосатая голова Калоева выше всех. Ома Калоев та уыдис Гуырдзыйы командӕйы Динамойы размӕ бырсӕг. Ӕмӕ тынг тыхджын, уӕлдайдӕр та сӕрӕй тынг хъазыдис. Скӕппил кодта, афтӕмӕй йӕхицӕй бӕрзонддӕр чи уыди, уыдоны уӕлейы дӕр-иу фӕсимӕ та сӕрӕй акъуырдта. Уырызмӕг, ды Синявскийы кой скодтай, фӕлӕ мӕнӕ Кристинӕ та цыма кӕуыл, зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн чи уыди, кӕмӕ хъуыста, кӕннод зыдта йӕ равзардзынӕ йӕ ацы дӕсныйад, уӕлдайдӕр спортивон журналист. Нӕ, журналистикӕйы факультетмӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕй нӕ зыдтон, телеуынадмӕ куы рбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд ӕй бамбӕрстон спортивон. Дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы? О, фылдӕр цӕуы спортивон журналисты бынат. Мӕ зӕрдӕмӕ уый Ма второй ӕвӕццӕгӕн. Мамӕ та дис фӕкӕсы. Цыфӕнды фарста дӕр спорты мидӕг бафарс. Алцыдӕр зоны. Алцыдӕр зоны. Интернетмӕ дӕр не ркӕсы. Уайтагъд ын ӕй ӕвӕрдзӕнис, цыма мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ каст уыцы фарстмӕ. Лада, цымӕ Ӕцӕг комментатор, ӕцӕг журналисты миниуӕг у. Цас фылдӕр зонай, уыйас ӕнцондӕр у. Уӕвгӕ та бирӕ телекомпанитӕ нӕ раппӕлдзысты, се хсӕн ахӕм рӕсугъд чызг кӕй кусы ӕмӕ ахӕм дӕсны спортивон журналист кӕй у, уый. Ноджы ма хӕрзӕрыгон. Уый нырма рӕзгӕ кӕны, афтӕмӕй, нӕ? О, нырма рӕзгӕ уд у. На уый цалынмӕ нӕ райдыдтай кусын, уыйбӕрц информаци зыдтай ӕви мӕнӕ кусгӕ кусын райдыдтай? Ӕрмӕстдӕр кусгӕ кусгӕ кусын. Кастӕн, о, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм Олимпиадӕмӕ уыдис мӕ бон баксын, цӕмӕй чемпионат республикимӕ баксон, зӕгъгӕ, ахӕмты нӕ уыдис ӕрмӕстдӕр. Кристина, уӕвгӕ та скъолайы ма куы ахуыр кодтай, уӕд уарзтай футболмӕ бакӕсын кӕнӕ Олимпиадӕтӕм-иу ӕнхъӕлмӕ кастӕ ӕви дын афтӕ уыдис фылдӕр культурӕмӕ? Раст зӕгъгӕ, хӕдзар фсымӕр мын ис, кӕстӕр ӕфсымӕр. Мӕ бирӕ уарзы спорт, йӕхӕдӕг тренироваться кӕны. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ уарзтон. Дӕр уый-иу цӕмӕ кастис, дӕр-иу уымӕ кастӕн. Ирида бон дис ӕмбисӕхсӕвмӕ футболмӕ кӕсын? Нӕ, раст зӕгъгӕ нӕ. Ныр та? Искуы иу хатт. Футбол тынг бирӕ нӕ уарзын, хъӕбысхӕст хӕст уарзын. Уырызмӕг дӕр мӕ гӕсгӕ хъӕбысӕй хӕст уарзы фылдӕр ӕви футбол? Мӕн нӕ уарзгӕй, ӕз бахатыр кӕнон, фӕлӕ мӕн ӕрӕздӕбон куы дзырдтон Синявский тыххӕй фӕсте Озеров Николай Озеров дӕр кӕуылты комментатор, культура, уый, уый дӕр рӕстӕг йӕхӕдӕг уыдис артист. Раст ма дӕ хуызӕн. Артист уыдис. Ӕмӕ афтӕмӕй сис спортивон комментатор. Ӕмӕ ӕз дӕр спорт хӕрзӕрыгонӕй фӕстӕмӕ уарзтон. Стӕй ӕз мӕнӕрдӕбон куы загътон, уымӕ радиомӕ уыцы Мӕскуыйы кӕй хъуыстон, уыдон тыххӕй. Уӕлӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы хабӕрттӕ чи сты, спорты хабӕрттӕ, уыдон та фылдӕр адӕймаг нӕхи радиомӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи газеттӕ иста. Ӕмӕ уыцы ран иу мӕнӕ Рӕстдзинады дӕр, Осетийы дӕр, ӕрыгон коммунистты дӕр уыцы ран нӕхи бынӕттон мӕнӕ журналисттӕ куы афыстой, уӕд уыдонмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ касти. Газет райста ӕвиппайды фӕстаг фӕстаг фарс. Мама нам куди спорт Иристона газет Карене сӕйраг редактор уый нӕ уыди Карен? Спорт уый фӕстӕ Карен дӕр уый фӕстӕ. Фӕлӕ ӕз уыцы рӕстӕджы кой кӕнон, мах ӕргом уыдыстӕм, уӕд уым та фыстой, чи нӕ. Ӕз ӕй гениальный тренер хонын, Дзгойты Аслӕнбег. Уый канд диссаджы тренер нӕ уыди, фӕлӕ йӕхӕм дӕсны фыст кодта спорты иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Зыдта йӕ. Ӕмхуызон. Ӕмӕ уый бакасти адӕймаг, нӕ, уӕд-иу мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕхӕдӕг ацу ӕмӕ хъӕбысӕй хӕцын райдай кӕн. Ахӕм диссаджы лӕвӕрд уый бакодта. Андиат Сослан йӕ хъомылгӕнӕг нӕ уыдис? Йо, Уый бахъомыл, схъомыл кодта нӕ фыццаг дунеон чемпион дӕр ӕмӕ фыццаг Олимпиадӕйы чемпион. Хъӕзтыты уӕлахиздзау дӕр. Стӕй бирӕ, бирӕ амӕй ай диссаджы дӕр хъуыддӕгтӕ скодта. Цымӕ спортивон журналистикӕ нӕ дуджы тынг фӕивта? Куыд? Спортивон журналистикӕ фӕивта? Дуджы. Нӕ дуджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дугӕ ивгӕ цӕуы, ивгӕ цӕуы. Хъуыддӕгтӕ кӕсут ӕртӕккӕ тынг бирӕ цӕуы телеуынынадӕй, стӕй ноджы, ноджы фылдӕр та ӕртӕккӕ мӕнӕ интернет ӕмӕ ацы алы хабӕртты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивгӕ цӕуы алы хатт пайдайы хос пайдайырдӕм нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр ӕмткӕй райсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ Мӕн фӕнды мӕнӕ Кристинӕйы бафӕрсын. Ӕрыгон чызг у ӕмӕ спорты ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, бирӕ зындгонд адӕмӕй райстай ныронг дӕр интервью, нӕ? Истӕм бӕллиц, кӕмӕй дӕ фӕндид райсын интервью, чи у уыцы адӕймаг? Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны спортсментӕй се ппӕтӕй дӕр уже райстон. Фӕлӕ уый размӕ нӕм сборты уыдысты туркаг спортсментӕ ӕмӕ дзы уыдис ахӕм олимпийский чемпион Ездани, зӕгъгӕ. Ездани, Уый дӕр уыдис ахӕм галочка. Фӕлӕ ма нӕм ис иранский спортсмен Ездани как раз таки, о, Ездани иранский спортсмен, у которого мӕнӕ иумӕ райстаин интервью. Это туркаг спортсмен чи уыдис, уый та уыдис Таха Агюль. Уымӕй райстон. Фӕлӕ ма мӕнӕ Ездани дӕр райсын Кӕд ӕй сбортӕм рласиккам ардӕм. Ма дӕхӕдӕг никуыдӕм фӕнд кӕныс? Мӕн Олимпиадӕмӕ дӕр куы нӕ уагътой, ӕндӕр ацыдаин раст Кристина, зын нӕу чызгӕн архайын ӕви ӕнцондӕр у нӕлгоймаг журналист спортивон Фыццаг рӕстӕг мӕм, ӕвӕццӕгӕн, уырыссагау зӕгъон, афтӕ предвзято относились, ома мӕ хъуамӕ цы бафӕрсай ды. Фӕлӕ мыл стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ацахуыр сты. Ӕз дӕр кӕддӕр мӕнӕ радиойы Победа нын-иу ӕххуыс нӕ кодта, абон Победӕйы тынг арӕх мысын. Ӕмӕ мӕм иу репортер радта, мӕм иу хатт радта репортер, мӕм арвыста, уӕд труд, зӕгъгӕ, мӕнӕ хъӕбысхӕцджытӕ. Малик Седеев, зӕгъгӕ, уымӕй мӕ хъуыди интервью райсын, ӕз студенткӕ, фӕлӕ мӕхицӕй иу хъал уыдтӕн, мӕ ӕнӕхъӕн репортер, Победӕйы репортер. Мӕ уыцы хъалӕй ӕрбацыдтӕн чызджыты дӕр ма группа поддержки кӕй хонынц, афтӕ мӕ дын сбадтӕн, мӕн афтӕ сын ныллӕг бандӕлттӕ нӕй, ӕмӕ сифтыгътон, кассетӕ сывӕрдтон, агурынмӕ микрофон нӕ райстон. Мӕ мын иу куыддӕр худинаг уым фӕкастис. Малик дӕр сцӕттӕ кодта хи интервью дӕттынмӕ, фӕлӕ ницы, цӕй зӕгъын, ӕндӕр хатт ӕрбацӕудзӕн. Ерыс махыл та цавӕрдӕр ахӕм цаутӕ искуы рцыдис? Ер ахӕм цауы ницы хъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕнӕуи та иу ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлдтытӕ дӕр иумӕ дыууӕ нӕ уыди. Ер зӕгъӕм, уӕртӕ кӕддӕр 2000 фыццаг аз уыди, кӕддӕр дунеон чемпионаты уыдтӕн ӕд Болгари. Болгари. Ӕмӕ туркаг туркаг зындгонд хъӕбысӕйхӕцджытӕ дӕр ма бадынц ӕмӕ ма Сосланӕй куы афӕрсиккой. Сослан, дам, дӕр ирайнӕгтӕ дӕр, мӕ ирайнӕгтӕ дӕр, мӕ дам, мах дам ӕй хъуыды кӕнӕм, Сослан, дам, куыд рамбылдта Тегераны дунеон чемпионаты, уый, дам, хъуыды кӕнӕм ӕмӕ, дам, нӕ цӕстыл уайы, куыд рӕсугъд, дам, хӕцыди, куыд йӕхи дардта ӕмӕ йе гъдау. Диссаг нӕу? Уый тынг уӕздандзинадӕй тынг хицӕн кодта. Ахӕм хъуыддӕгты бахауди адӕймаг, ӕнӕнхъӕлӕджы ӕндӕр иу адӕймаг. Уӕдӕ рӕсугъдӕй афтӕ ныхас кӕнӕм, мӕ рӕстӕг дӕр нал хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ма нӕм ис ӕрмӕг. Ӕрмӕг дӕр куы бакӕсиккам. Дӕр ма нӕм ис спортивон журналисттӕн ма сӕм байхъусӕм. О, фенӕм ма. Спортивон журналист рагӕй дӕр нӕ республикӕйы ӕгуыст нӕ уыд. Цы дзура ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ цы хӕсса, уый йын-иу разынд. Иуӕй иннӕ хуыздӕр ӕнтыстмӕ, иуӕй иннӕ хъуыстгонддӕр уӕлахизмӕ нӕ спортсментӕ цыдысты фӕлтӕргай. Сӕ кад уыйас сси ӕмӕ баисты хицӕн ныхасы аккаг. Чи зоны, афтӕмӕй райгуырд спортивон журналистикӕ дӕр. Зӕрдӕ-иу сӕрыстырдзинадӕй байдзаг нӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты уӕлахизтӕй, ӕмӕ-иу сӕ экрантыл, газетты фӕрстӕ ӕмӕ радиойы уылӕнтыл куы федтой ӕмӕ фехъуыстой, уӕд-иу суанг сывӕллӕтты дӕр бафӕндыд уыдоны хуызӕн уӕвын. Стӕй ма хъуыды кӕнын, иу 13 азы мыл куы цыди, уӕд ам нӕхи республикӕйы райдыдта цӕуын газет «Спорт Ирыстоны», зӕгъгӕ. Тынг зӕрдиагӕй йӕм кастыстӕм. Йӕ уӕдӕй рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ райдыдта мӕнӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын спортивон журналистикӕ дӕр. Стӕй мӕнӕ фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы фыццаг пресс-атташе, футболон пресс-атташе, уый уыдис Андрей Ерапетов. Тынг зӕрдиагӕй дӕр адӕм кастысты, уыцы это, бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Абон футболӕй ахъаздзысты нӕхи командӕ, райсом та иууылдӕр уыдон тахтысты киосктӕм. Фыццаг чи балхӕна газет «Спорт-Экспресс», афтӕ-иу рауади мӕ 10-11 сахатмӕ, уӕлдайдӕр та ма нӕхи Алан-иу куы рамбылдта, уӕд 10-11 сахатмӕ иу газет киоск нал уыдис. Тохсырты Вадимау кӕддӕр ахӕм цӕхӕрцӕстытӕй нӕ фӕсивӕды спортивон ӕнтыстытӕм каст Кучиты Алыксандр дӕр. Ирыстоны ӕмӕ-иу Уӕрӕсейы тырыса нӕ спортсменты сӕрмӕ куы ауыдта, уӕд-иу лӕппу тынг сӕрыстыр уыд. Цы фӕндаг равзӕрста, ууыл нал фӕфӕсмон кодта. Андиаты Сослан, Фадзайты Арсен, Санаты Аидӕ, Сидахъаты Зауырбег ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр нӕмттӕ ныр сты йӕ спортивон хуыцӕуттӕ. Кӕд футболӕй фылдӕр ницы уарзы, уӕддӕр алы спортивон ӕнтыстыл дӕр зӕрдиагӕй бацин кӕны. Спортивон журналисты бонмӕ та ныр комкоммӕ бар дары. Мӕнмӕ гӕсгӕ, спортивный журналистӕн йӕ куыст ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй ма спорт зӕйуыддӕр афтӕ ӕмбарын сыгъдӕг къабаз у. Хорз спортивон журналист хъуамӕ зона, цӕй тыххӕй фыссы ӕви куыд ӕвдисы. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, Ирыстоны бирӕ хорз ӕмӕ стӕй зындгонд спортивон журналисттӕ и, ӕмӕ ну, фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Баскаты Уырызмӕг. Чи рамбылдта, уый тыхджындӕр у. Нӕ хуыздӕрты номтӕ мах се ппӕт дӕр зонӕм. Ӕмӕ абон мах хъуамӕ афтӕ кусӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ сывӕллӕттӕ уыцы нӕмттӕ макуы рох кӕной. Цард куыд ивы, афтӕ йӕ фӕдыл уайы спортивон журналистикӕ дӕр. Газетты кӕддӕры кадджын ӕрмӕджытӕ сӕхицӕн хъарм бынат ссардтой интернеты. Спортивон царды ногӕй цы рцыд, уыдон базоныны тыххӕй адӕймаг дунеон хызӕй ӕддӕмӕ нал хизы. Тыхджынтӕ ӕмӕ сӕрӕнты тыххӕй фыссӕг журналисттӕ уый куы нӕ банкъардтаиккой, уӕд сын кусын зын уыдаид. Банкъардтой йӕ. Ӕвзыгъддӕр разындысты кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Спортивная журналистика – это драйв, энергия. Спортивон журналистикӕ иннӕ хуызтӕй хицӕн кӕны йӕ энергетикӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ахастӕй. Ӕнкъарддзинадӕн дзы бынат нӕй. Хицӕн ма йӕ кӕны уый, ӕмӕ спортивон журналист рагацау никуы фӕзоны, цӕй тыххӕй фысдзӕн, уый. Спортивон цау цӕмӕй фӕуыдзӕн, уый базоны ӕрмӕст мадзалы кӕрон. Фыссын та йӕ хъӕуы мӕнӕ ныр, мӕнӕ ацы сахат цы уыны, ууыл. Тынг ӕхсызгон мын у ныртӕккӕ спортивон журналистикӕ ногӕй кӕй рапарахат ӕмӕ спортивон равдыстытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, уый. Начинает стремительно развиваться. Зын зӕгъӕн у, сомбоны спортивон цаутӕ базонынӕн адӕм цӕмӕй пайда кӕндзысты, уый. Ӕнӕдызӕрдыггаг уый у ӕрмӕст, ӕмӕ та ног ӕвналӕнтӕ агурын бахъӕудзӕн спортивон журналистты дӕр. Алы уӕлахиз дӕр, алы ног ӕнтыст дӕр сӕ зӕрдӕты уадзы арф фӕд. Цин ыл кӕнынц ӕппыныдзух. Ӕмӕ йӕ хорз ӕнкъарӕнты тыххӕй спортивон журналисты радзурын куы фӕнда, уӕд ӕм хъусӕг та кӕдфӕнды дӕр уыдзӕн. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы спортивон историйы нырма бирӕ ног сӕфтӕ хъуамӕ байгом уа. Тотраты Хасан, Якубов Резван, Уалыты Давид. Сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Лада рӕстӕгӕй мӕнӕ ӕрмӕгмӕ куы кастыстӕм, уӕд хъуыстон Уырызмӕг-иу афарста, ай кӕм кусы, зӕгъгӕ, афтӕ зонгӕ кодта ног ног журналисты журналистимӕ. О, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ спортивон журналисты ахадындзинад кӕрӕдзимӕ ӕндӕрхуызӕн у, нӕ? Уарзон цӕстӕй кӕсут, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн афтӕ ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕ ӕрыгӕттӕ куы фӕзынынц ӕмӕ йӕ куы фенын, мӕнӕ ӕцӕгӕй зӕрдиагӕй кусы, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд мӕнӕ цыма исты лӕвар ракодта, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Ер мӕнӕн ӕхсызгон у, мӕнӕ нӕм кӕй ис ӕртӕккӕ дӕр курдиатджын фӕсивӕд, уый. Хъыгагӕн дзы иронау кӕнӕ ӕппындӕр ничи Ирон спортивон журналисттӕ. Хъыгагӕн. Ӕнӕуи та ис Ну, фехъуыстам, Алыксандр Кучиты дзуры иронау, Вадим дзуры иронау, Кристина дзуры иронау. Чи зоны, мӕ фыссын дӕр райдайдзысты. Мӕхӕдӕг та мӕнӕ мӕхицӕн чи мӕ раивдзӕн, зӕгъгӕ, агурын ӕмӕ Ды ма тынг хорз хъомылгӕнинаг дын ис, уый Богазты Аслан куы нӕ ской кӕнӕм Асланы кой. Рӕстӕджы телеуынынады куыстон, уыдон уӕд мӕхимӕ дӕр бакодтон. Дзгойты Чермен дӕр цал цал адӕймаджы схъомыл кодтай? Нал сӕ хъуыды кӕнын, цалдӕр чызг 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 дӕр ма мын ис. Аня Джыккайты дӕр дӕумӕ нӕ уыди? Тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ уый ӕхсызгон куыннӕ вӕййы, мӕнӕ афтӕ куы зӕгъай, фӕстӕмӕ нӕ Ахуырӕй кодтон, нӕ? Уырызмӕг, уӕвгӕ та мӕн афтӕ ракӕсгӕйӕ нӕ, цы егъау спортивон мадзӕлттӕ цыдысты, уыдонӕй ды цы бахъуыды кодтай, ды кӕм архайдтай, ды комментатор кӕм уыдтӕ, ды адӕмы адӕмы кӕй цы матч уа кӕнӕ ерыс уа, дӕ зӕрдыл цы баззад? Зӕгъӕм, дунеон чемпионатты уыдтӕн Анкарайы, Турчы, уыдтӕн Тегераны, Софияйы, Будапешты. Футболон командӕимӕ? Нӕ, хъӕбысхӕцджытимӕ. Фылдӕр донимӕ сты. Футболы уый ныр хабар у. Футбол хабар афтӕ иу цыд акодтой, ӕрбадыстӕм. Мӕ алхатт стӕй фӕрӕзтӕ дӕр-иу нӕ уыди, ахӕм фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ хъӕбысӕйхӕцджытимӕ бирӕ рӕтты уыдтӕн. Уӕд ӕрмӕнӕ Советон Цӕдисмӕ куы уыди, уӕд чемпионаттӕ уыдон дӕр нӕхи бӕстӕйы алы рӕтты дӕр Якутийы райдай Красноярскӕй ӕмӕ суанг уартӕ Ригӕйы тетты алы рӕтты дӕр уыцы рӕтты бирӕ хӕттыты уыдыстӕм. Ӕмӕ алы ран дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ диссаг цы кӕсы, Тегераны фӕсом такси. Такси. Ӕмӕ нӕм немӕ переводчик бадтис ӕмӕ ныхас кӕны переводчик ӕмӕ дам кӕцӕй уырдыгӕй стут ӕмӕ ды таксист хуымӕтӕг таксист ӕмӕ ды ӕмӕ Ӕрхъуыды кодта ӕз таксист дӕр Сосланы. Андиат Сослан. Андиат Сосланы цалдӕр ранмӕ ӕмӕ дам цы зонӕм, ахӕм уыдон дам дӕр дам ӕзгӕ не сты. Уый диссӕй дам ардтӕн зӕгъын, та хуымӕтӕг таксист уый кӕцӕй кӕцӕй хъуыды кӕны, зӕгъгӕ. Спорт чи уарзы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн арӕнтӕ нӕй, цыфӕнды. Ӕмӕ о, уый афтӕ у. Фӕлӕ алы ран дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спортмӕ иу спортмӕ иухуызон цӕстӕнгас иннӕты иннӕ тынгдӕр фезӕгъӕм мӕнӕ Венгрийы футбол тынгдӕр уарзынц хъӕбысхӕст чи зоны рӕстӕги хъӕбысхӕстмӕ дӕр федтон бирӕ адӕм Куыд кӕсы, спортивон журналисты бон у цавӕрдӕр спорты хуыз парахат кӕнын? Ермахмӕ хъӕбысхӕст зындгонд у, адӕм сӕ зонынц. Уый цӕмӕн? Уый спортивон журналисттӕй аразгӕ у? Спортивон, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр уымӕй аразгӕ у, уый кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕлӕ журналисты архайд ӕнӕмӕнг фӕзындзӕни, куыд ӕй бадӕттай, куыд ӕй бамбарын кӕнай, цы пайда хӕссы ацы спорты хуыссӕгӕн, ӕви уымӕн фӕрӕзтӕ куы ссарай, нӕ, цы хуызӕнӕй бадӕттай, уый, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдыл бадардзынӕ. Мӕнӕ мӕхицӕй куы загътон, мӕнӕ нӕхи мӕ размӕ цы журналисттӕ уыдис, Спортивон журналисттӕ кӕй хонӕм, уыдон. Зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнӕ иу хатт афтӕ фыццаг, нӕ фыццаг спортивон журналисттӕм, зӕгъгӕ, нӕ мӕ размӕ дӕр ма цы уыди, модон рох кӕнӕн нӕй. Мамӕ дӕр уый раст зӕгъгӕ диссаг фӕкастис. Зӕгъӕм, Гаджиты Сергей фыста, уӕдӕ Аслӕнбеджы кой скодтон. Зильберман уый та. Зильберман. Уый дӕр уый та фылдӕр фыста мӕнӕ. Информацитӕ лӕвӕрдта. О, информаци мӕнӕ милицӕй куыстимӕ баст нӕ уыдис. Йӕхӕдӕг ӕмӕ динамовонты спорты кой уый бирӕ кодта. Уӕдӕ уыдысты Татаонты, Татаонты Израиль. Ӕрыдонӕн куыд абон дӕр ӕз сын бузныг кӕдӕн уыдонӕн куы ӕрхъуыды кӕнын иууылдӕр куыд зӕрдиагӕй куыстой уыдон Айрапетов, Шанаты комментар футболон комментатор уыдис нӕхи радиойы Шанайы фырт. Фыццаг ирон комментатор та мӕмӕ гӕсгӕ футболӕн уыди мӕнӕрдӕбон нӕуасӕг Юра Фидараты. Юрий кой дӕр скӕнынмӕ хъавыдтӕн. Мӕнӕ Юрий мӕ тӕккӕ размӕ ам уыдис, ӕмӕ зӕгъын, Юрик дӕр футбол комментировать кодта. Стадионы дӕр ӕй кодта, стӕй йӕ радиойы дӕр кодта. Мӕ раст дын куы зӕгъон, уӕд ӕй хорз кодта. Уӕвгӕ мӕ азтӕй мӕ азтӕй ныр сӕрбӕрзонд дӕн, уый тыххӕй ма ахӕм цаутӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ма зӕгъынмӕ хъавдтӕн, уӕдӕ Вадим, Тохсырты уыдон иууылдӕр фыссынц. Ӕртӕккӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕрбузныг, бузныг зӕгъынмӕ дӕр мӕ кӕдфӕндыр фӕфӕнды, уыцы зӕрдиагӕй чи кусы, Мӕнӕ спорт Иристоны стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уый у Гуртаты Светӕ. Уӕдӕ Гуыбыраты Залинӕ дӕр, уый та Осетийы фыссы. Ахӕм та иумӕ дыууӕ не сты ӕртӕккӕ. Мӕнӕ Кристинӕ ӕртӕккӕ ацы чызг чи у, Фӕкӕсыс ын йӕ репортажтӕм? Ис, арӕх нӕ бантысы, фӕлӕ куы фенын, уӕд уынын разы. Разы. Кристина, ссылка, зӕгъгӕ, кӕй хоныс, уый йӕм иу баппар Кристина, ды та кӕмӕй раппӕлдзынӕ, кӕимӕ зонгӕ дӕн, зӕгъгӕ, йе та кӕй мысыс, чи дын у мӕнӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг? Уырызмӕг у, Уырызмӕг нӕ суры. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ цӕмӕй зӕгъон, дӕнцӕг никӕмӕ ис, ӕвӕццӕгӕн. Искӕ нӕ кӕныс, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ чидӕртӕ цӕудзысты. Журналисттӕй. Мӕнӕ раздӕр-иу Матч ТВ-йы чи куыста, уыдонмӕ арӕх сӕм фӕкӕсын, арӕх дзы цыдӕр мӕхицӕн райсын. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕй мӕнӕ иу, ну, ис ахӕм журналист Дзанин, зӕгъгӕ, куыд репортер цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Губерниев куыд комментатор цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, афтӕ алкӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн алыхуызӕн. Уӕвгӕ та спорты хуызтӕй дӕ уарзон цавӕр у? Исты дзы равзарис? Хъӕбысхӕст, фӕлӕ ма хъӕбысхӕстӕй дарддӕр та. Дӕхӕдӕг ома цавӕр спорты хуызы бацархайдтаис? Бокс, ӕвӕццӕгӕн. О, федтай? Бокс. Рӕсугъд ахӕм королевский вид спорта. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый гимнастикӕ у. Мӕнмӕ та мӕнӕ дзоныгътыл куы фӕцӕуынц. Ой, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Исти дӕ куыд паласӕй ласа, афтӕ. Спорты хуызтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ бынтон нӕ бӕззы, нӕ. Фӕлӕ адӕймагӕн пайдахӕссӕг чи у, фыццаджыдӕр уыдон хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъыгдард ма цӕуа, цӕмӕй ӕнӕнизӕй рӕзой кӕстӕртӕ. Стӕй уый фӕстӕ та мӕнӕ профессионалон спорт кӕй зӕгъӕм, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы ма ноджы ӕндӕр миниуджытӕ дӕр. Хъӕуы дзы гуырдзӕй рахӕсгӕ стыр фӕразондзинад, хъару Хъару ис фӕстӕ. Нӕ зӕгъын, нӕ спортивон журналисттӕ хъуамӕ спортсментӕн сӕхицӕй хъаруджындӕр ӕмӕ ныфсджындӕр ӕмӕ рӕвдздӕр уой. Уӕдӕ мах та ма иу хатт раарфӕ кӕнӕм абоны уазджытӕн бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Не мкусджытӕн арфӕ кӕнӕм, стӕй нӕхӕдӕг дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын уӕ абон изӕр барӕсугъд кодтам. Алинӕ, театры хуызӕн адӕмы уарзондзинад къухӕмдзӕгъды фӕрцы нӕ банкъардзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытыл. дызӕрдыг нӕ кӕнын. Ӕз дӕр, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цалдӕр боны мгъуыдмӕ та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр. Ныр ныхасы бар дӕттӕм информацион службӕйы кусджытӕн. Боны цауты тыххӕй та уыдонӕй фехъусдзыстут ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.